Tanyoe kan korban haba mamèh. Lagèe sidroe aneuk inong meureumpok ngon sidroe aneuk agam. Ikheun lé tinong nyan, "Bang." "Peue, Dek?" "Beli kacang dong." Bloe kacang. Dudoe deungon pajoh kacang. "Bang, sakét pruet." "Bloe ie lah. Ie Aqua." Ka bloe Aqua. Teududoe, "Bang, Fanta." Ka bloe Fanta. "Bang, bakso." "Bang, ayam penyet." Teududoe ka abéh mandum tabloe-bloe kan pengorbanan, dudoe ikheun lé po agam, "Dek, ilôn hana kudambakan bak sidroe aneuk inong kecantikan jih, karena kecantikan itu akan sirna. Tapi nyang kudambakan bak sidroe ureueng inong adalah pengorbanan jih na terhadap lôn. Penting that-that, uroe nyoe payah that-that bak tamita sidroe ureueng inong nyang mau berkorban. Maka lôn nyoe nyang kudambakan. Kecantikan itu bisa dibuat, Dek. Uroe nyoe jeuet tajak bak salon cantik ini tu, tapi pengorbanan seorang wanita nyoe nyang sangat lôn dambakan." Isok lé po inong, "Lôn pih lagèe nyan cit." Meunyoe iseuôt po inong lôn pih lagèe nyan cit, po agam ka itamah laju-laju ngu. Itamah laju-laju, "Dek, ilôn meunyoe pulan, pulan, pulan." Sehingga di po inong bak geuneuk peuleumah pengorbanan hana geuthèe bak geudang nyan teusuet rok-rok. Di po agam lheueh keujadian nyan cru ibeurangkat. Ipeuleuet HP-HP, icok kartu, igeulawa lam lueng, ibeurangkat po agam. Meutinggai di po inong deung peunoh deungon peunyesalan. Ka dudoe pruet ka rayeuk, bak sikula han tajeuet jak, bak beuet han tajeuet jak, teuh beungoh teuh seupôt, duek keudeh u laôt. Sambil kheun lagu, "Tegakah kau menyiksa batinku ini? Tegakah kau membuat luka hatiku ini? Oh Tuhan, tabahkan hatiku, kuatkan iman di dadaku." Iman dari bukong rok tutut. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وفي آيات أخرى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد. Puja dan syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubi keupada geutanyoe nikmat nyang paleng rayeuk. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dudoe nibak nyan geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat bermacam-macam nikmat. Satu di antaranya, satu, efek bak ubeut bacut. Di antaranya bak malam nyoe adalah nikmat umu neubi lé Allah. Dengan umu nyang panyang, dari Maulud nyang ka sampai keu Maulud malam nyoe, geutanyoe mantong neubi umu lé Allah dan mantong neubi sehat. Nyoe pih cukup bermakna, sehat, teutabanding ngon nikmat-nikmat nyang laén. Padum na le syedara-syedara geutanyoe nyang rumoh ubé raya, moto geucukup hebat, peurumoh geuputéh meukilat, tapi gobnyan sakét stroke atau kolesterol atau peue keu lawét nyoe DM, darah mamèh. Ureueng nyang ka keunong darah mamèh sampai na nyang ka payah koh gaki, payah koh jaroe, sapeue han jeuet pajoh lé. Jadi payah taboh nan DM dang-dang mati. Alhamdulillah, geutanyoe sehat neubi lé Allah, ka troh bak teumpat nyoe, sama-sama dalam rangka tapeurayeuk Maulud Nabi. Ya, nyoe leubeh-leubeh malam nyoe, malam Minggu. Ha, biasa malam minggu di Banda Aceh cit hanjeuet meutajak, tapi peunoh ureuëng bak jalan. Lôn tuan kalon uroe nyoe beda. Kalon hana that ramé lé. Sebab meunoe, nyang leubeh-leubeh nyoe geutanyoe akhir tahun. Akhir tahun biasa menyambut tahun baru cit brat ramé. Tapi kali nyoe ka meuhi kureueng bacut sebab na ulang tahun tsunami, lheueh nyan diulang lom tsunami rupanya di Jawa. Dan di Aceh hana rab até teuka hana cit. Hana tatuoh kadang na peureulée ulang lom geutanyoe. Proposal peugét beujeumot, insya Allah trok lom tsunami. Tapi tameulakée bak Allah, pakon geupeugét bala di akhé thon. Pakon di akhé-akhé thon le bala. Rupanya adak ureuëng boh jakeuet diperhitungkan akhir tahun. Jadi akhir tahun meunyoe geutanyoe na taboh jakeuet harta tijarah meukat, berarti akhé thon peunutup buku. Nyang keu Allah Taala sigoe-goe geutôb lé buku sigoe-goe. Ha, tôb buku Allah. Ha, karena le maksiet geutanyoe geupeugét bala lé Allah. Mudah-mudahan jadi maulud malam nyoe talakée bak geutanyoe, talakée lé geutanyoe beujauh bala ukeue. Ha, beutateumeung taubat, beutateumeung ibadat kepada Allah. Di likot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pre-pre geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beutroh beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi'in dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée banmandum. Abu, Teungku, Walid, Ayah, Abi, Abati, Abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat kepada dua droe Pak Geuchik. Ha, nyoe anéh gampông dua droe Pak Geuchik. Ha, kepada dua droe Pak Geuchik gampông geutanyoe, ha, Pak Geuchik awai ngon Pak Geuchik barô. Ha, Pak Geuchik awai ka abéh masa. Tapi Pak Geuchik barô nyoe mungkin ukeue ilantik, tameulakée bék ilantak sagai. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada sekdes atau sekretaris desa, juga kepada seluruh perangkat desa yang na di Tibang nyoe. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur muspika meunyoe na hadir. Yang mulia dan yang terhormat kepada rekan lôn tuan, adoe lôn tuan Teungku Takdir Firida yang ka lheueh neubaca Al-Quran bunoe. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi yang na lam gampông Tibang, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada Teungku protokol yang ka geuprotokoli ulôn tuan. Hadirin yang berbahagia, nyoe lakée meu'ah su kureueng paih bacut. Nah, karena ka mulai mulod phon uroe nyan hana pri-pri, insya Allah nanti habéh mulod baru piôh sigoe. Geutanyoe malam nyoe na kheueh sebagaimana tasampaikan bunoe, geutanyoe adalah dalam rangka tapeurayeuk Maulud Nabi. Ya, peurayeuk Maulud Nabi. Geutanyoe uroe nyoe na ureuëng mantong, mantong malah lam lôn kalon bak media sosial, na ureuëng geutanyoe nyang di daerah Banda Aceh nyoe nyang mantong peumahaman khanduri Maulud bid'ah. Ya, bid'ah, artinya bid'ah sampai hanjeuet peubuet, hanjeuet khanduri Maulud. Padahai meunyoe taeu lam Maulud nyan, ureuëng nyang jeuet keu beureumasalah bak khanduri sagai. Bak khanduri. Ha, maulud lahé makna maulidin, anak yang dilahirkan. Kullu mauludun yuladu alal fitrah. Tiap-tiap anak yang dilahirkan semua dalam keadaan fitrah. Maulid artinya anak yang dilahirkan. Jadi makna maulid Nabi artinya Nabi dilahirkan. Nyang jeuet keu beungéh ureuëng kon maulud lahé Nabi. Nyang jeuet keu beungéh uroe nyoe hai kon mandum bék salah. Nyang jeuet keu permasalahan uroe nyoe adalah masalah khanduri. Khanduri beungéh, keu khanduri beungéh. Dan meunyoe taeu dalil-dalil ureuëng hanjeuet peugah khauri nyoe, dali geuh nyan cit dali kriet sagai. Meunyoe ureuëng hana kriet, aci neukalon nek geutanyoe, Abu Syik geutanyoe jameun, 3 buleuen sigohlom mulod ka geupeugét peusiapan, ya. Geucok manok geukurong, geucok kaméng geuikat, sampai meunyoe na pisang geukheun nyang pisang nyan bék ka pajoh-pajoh, ka salôb beugét takeubah keu mulod. Meunyoe na breueh barô, geukeubah breueh barô. Sampai di Aceh na ureuëng teulat bak khauri mulod. Meunyoe di Jawa, teungku sigoe sagai mulod. Habéh 12 Rabiul Awal ka habéh. Tanyoe di Aceh, nyoe sang kira peugét, ukeue sang lam puasa mulod. Ya kan? 4 buleuen mulod di Aceh. Hana apa laén teungku, beurangkapat hana. Itanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, 4 buleuen mulod di Aceh. Pakon bak preh peusiapan lagée haba nyan. Di ureuëng jauh laôt geupreh buleuen seupôt, ngat keunong eungkôt. Na reuncana geuneuk khanduri beurayeuk. Di ureuëng nyang jak u blang geupreh keumeukoh, ka ya? Di ureuëng gasien-gasien geupreh na bacut. Tapi di ureuëng nyang kriet cit nyan sagai peureulée dawa. Dan nyang aneh ureuëng peugah hanjeuet khauri mulod nyan, meunyoe taintat khauri geuceurita bak geuchik bunoe, taintat ureuëng nyan, geuchik ma geuh. Rupanya khauri gob jeuet pajoh, nyang bék geuh nyan peuteubiet khauri rupanya. Ya geurugoe nyang dub tingkat kan. Sampai cit neukalon di gampông Tibang nyoe, walaupun hana lôn bunoe, neukalon dub na leubeh khauri. Nyang tapeugah karena mengganggu ureuëng gasien, ureuëng gasien peuteubiet khauri. Leubeh khauri rab hana tatuho ba khauri. Nyan neukalon karab payah dang bak lampu mirah bagi-bagi khauri mulod ukuran. Nyan dub ureuëng meukhanduri. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapeugét khanduri mulod Nabi nyoe kan karena geumbira geutanyoe, karena tasyukur kepada Allah. Ateueh nama syukur. Bak saboh watée, Nabi geutanyoe teungku neubeurangkat u Madinah. Di saát trok u Madinah, geukalon lé Nabi ureuëng Yahudi. Ureuëng Yahudi puasa. Na lôn peugah reuka ceurita nyan? Hai, tanyoe barô trok pajan tapeugah hari droe. Yahudi jipuasa. Jadi, watée Yahudi jipuasa, Nabi geutanyong bak Yahudi nyan, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe nyoe Yauma Asyura." Yauma Asyura artinya hari 10 daripada bulan, ke-10 bulan Muharram. Ya, jadi bahasa Arab paling kurang, kiranya beujeuet dia. Nyoe payah taulang, tajameun. Wahidun sa, nyoe wahid satu. Keunoe neu. Wahid satu, ya. Nanti meunyoe dakwah, Teungku Wahid Lembu Isa. Nanti Wahid bang ke Lembu Isa. Ilôn adak sigeudi meusilông duek-duek mantong hana peugah haba, teutap Lembu Isa. Maka ureuëng lomba lari beurangkapeue ngon lôn teutap talo. Ilôn adak ilikot dah Lembu Isa cit. Teuma lôn meunoe lôn kalon, Lembu Isa lôn tuan lagée Lembu Isa rukok. Rukok Lembu Isa Panama, nyang lagot ji Samsu. Di Panama putih-putih Lembu Isa, Lembu Isa. Lagot, ha. Meunyoe Wahid keu Lembu Isa, tapi uroe nyoe nyang gét maju kon Wahid, kon Abdul Wahid. Nampak Abdul Wahid tuléh. Nyang maju pane Abdul Wahid, Abdus Somad. Ya kan? Abdus Somad ban saboh nyan. Ya, Abdus Somad teungku. Dakwah Abdus Somad di Aceh kan jadual hana meu'oh-ta'oh lé, Pak. Poh 2 malam dakwah, lheueh suboh dakwah, seupôt dakwah, nyan ban Abdus Somad jak dakwah. Lheueh suboh ijak geutajai ureuëng, ukuran hana pat dong ureuëng, nyan ban Abdus Somad. Abdul Wahid lheueh Isya jak hana ureuëng. Nyang keuinan beda lah kan. Bukai lé, walaupun sama-sama na lam Quran ni kamoe kan. Abdus Somad na lam Quran kan. Allahus Samad. Maka bak Qul Hu hai bak penutup. Nah, Abdul Wahid leubeh awai sebenarnya bak ayat kursi. Ilahukum ilahu wahid, awai wahid meureumpok. Man maju Abdus Somad. Ya, kena. Kecuali tabalek Quran. Harap Qul Hu ilée takheun baru Abdus Somad ilée phon. Ka? Hana deungoe lé, ya? Teungoh lôn peugah tanyoe beujeuet takmira bahasa Arab, bacut ngon. Jadi wahidun satu, isnani dua, salasatun, ya, ingat-ingat ka jameun watée tabeuet damon. Jadi salasatun tiga, arbaatun empat, khamsatun lima, sittatun enam, sab'atun tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10, asyara 10. Nyang gura watée kamoe jak beuet jameun, watée lôn tuan jak beuet awai uroe jih, teungku, nyang keu lagée nyan peurunoe bak damon. Wahidun satu. Jadi angka jih dari wahid ju, dari satu. Padahai dalam angka nyan, dalam huruf angka-angka nyan, na angka nyang paling terkecil di bawah satu, di miyueb sa, teungku. Nol. Nyoe nol kan? Nyoe keu nol nyoe nyang hana tatu'oh kheun bahasa Arab. Sebab nyoe pesantren jameun keu pesantren modern. Sehingga watée lôn di Arab nyan, watée bak saboh watée lôn tuan woe dari Masjidil Haram, kebetulan teungku ngon kai beurangkat, aneuk gunci kai ba, aneuk gunci hotel. Jadi aneuk gunci hotel watée nyan lumboi jih 075, 075. Lôn beudôh lôn jak lakée teuk bak awak jaga, bak resepsionis. Lôn jak lakée. Lôn neuk lakée teungku ban tujoh limong ka tatu'oh kheun, sab'ah khamsah, meusti kan, tujoh ngon limong. Bak nol, sebab hana tameurunoe, meuhana tatu'oh kheun. Lôn jak bak awak Arab nyan, lôn peugah bak awak Arab, "Miftah, miftah," lôn peugah, "Gunci, gunci." Itanyong lumboi, padum nomor? 075, meuhana teuh lôn tu'oh kheun. Lôn peugah teujaroe, lôn peubulat meunoe. Lôn peugah bak jih, "Huh, huh." Ha. Sab'ah khamsah. Lôn peubulat, lôn peugah sab'ah khamsah, tujoh limong. Rupanya icok teuh aneuk gunci teungku, ijok keu lôn lumboi 575 ijok. 575. Lôn peugah la, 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 kon, kon, kon. Dudoe teuingat, pakon ijok 575, lumboi Arab. Rupanya bulat meunoe bahasa Arab limong. Sedangkan nol bahasa Arab kiban na peugah. Na tom neueu bahasa Arab lumboi 10, na tom neueu lam Quran. Lumboi 10 kan meunoe sa titik ya. Man titik kiban na peugah bak awak Arab bukan teuculok lam mata. Sampai ha dudoe na polpen lôn cok lôn tuléh. Oh, baru ikheun bak lôn meunoe. Aléh bahasa Inggréh ikheun zero, zero ikheun. Zero, zero. Lôn seuôt, yes. Hai lôn meunyoe yes ngon no nyan, golom lôn jak sikula ka jeuet lôn watée nyan. Hai bahasa Inggréh nyang tadeungoe-deungoe jeuet teuh. No smoking, aku cinta padamu. Ha? Salah, ha? Dilarang merokok. I love you. Alah, dah hana beutôi that jih nyan. Bahasa agom. Buka, rupanya nyang peureulée lôn keumeung peugah tanyoe ku, Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi. Nan deungoe. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe Asyura." Jadi Asyura uroe keu-10 buleuen Muharram. Ya. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan Asyura? Pakon uroe Asyura ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe Asyura uroe geupeulham Fir'aun lé Allah. Uroe 10 Muharram uroe geuplah laôt, falaqal bahra li Bani Israil." Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Itulah umat Nabi Musa. Jadi uroe keu-10 Muharram uroe lham Fir'aun. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan tenggelamnya Fir'aun? Peue urusan lham Fir'aun awak kah ka puasa?" Ijaweueb lé awak Yahudi nyan, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun, gara-gara ilét nabi kamoe bak jipeulét Nabi Musa, sehingga Allah geupeuseulamat Nabi Musa." Na roh cerita rakam Nabi Musa, ya? Panyang cerita. Bèk cerita nyan, han teumeu peugah keu cerita Nabi Muhammad. Jadi cerita jih meunoe, Teungku. Fir'aun dan pasukan ipeulét Nabi Musa. Ipeulét Nabi Musa, trok Nabi Musa bak binéh panté. Trok bak binéh laôt. Watèe trok bak binéh laôt, hana meuho plueng lé. Rupanya Nabi Musa na tungkat bak jaroe. Watèe na tungkat, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Geucok tungkat Nabi Musa, bam, geupéh lam ie. Bam, beukah laôt. Teuplah laôt dua, jeuet jalan bak teungoh laôt. Geukheun lé Allah, "Musa, pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong lam laôt." Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt, Teungku. Geukheun lé Nabi Musa, "Nyang meuiman keu Allah dan Rasul tamong lam laôt, tamong ju." Tamong ju ka jeuet jalan bak teungoh laôt. Nyan watée geupeugah lé Allah, lagée keujadian tsunami bak geutanyoe, geuputôh laôt ilée lé Allah. Nyan dudoe barô ék. Rupanya trok Fir'aun. Watée trok Fir'aun meudang di bak binéh panté, ikalon na jalan bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun, "Nyoe anggaran thon padum ipeugét? Soe mat proyek?" Beudôh Fir'aun tamong cit lam laôt. Watée tamong lam laôt, rupanya ka troh keudeh bak teungoh laôt. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, cok tungkat péh lam ié keulayi." Geucok tungkat, pang geupéh, blum meusambong laôt. Watée meusambong laôt, meulham teuh Fir'aun. Teungoh lham-lham timu nyan, iteubiet su lam babah Fir'aun. "Amantu bi rabbil alamin." Man pakon meunan su, Teungku, buhuk. Dia bu kan sedang timbul tenggelam. Ya, buhak lah. Indonesia buhuk pada ke? Ha, keubuhak ju ilée. Itu dah search bak Google. Rupanya, "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Blum ngop lom. Nom lom. Rupanya blub timu lom. Iteubiet su lom lam babah Fir'aun. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Rupanya iman jih hana geutueng lé Allah. Watée hanyut u darat, rupanya iteumeung lé ureuëng watée nyan dibalsem. Iboh balsem, kon balsem caplang. Diformalin, iboh ai peungawét, ikeubah teuk manyét. Manyét Fir'aun mantong ikeubah teuk di Mesir, dalam museum Mesir. Meunyoe na reuncana keumeuk kalon, singoh siwa becak rak janton ijak. Nyang peureulée taneuk peugah, ya kan? Rupanya karena lham Fir'aun, seulamat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi Musa, umat Nabi Musa Yahudi nyang keupeureuté Bani Israel. Bani Israel nyang prang-prang Palestina sampoe uroe nyoe nyang kafé jungkat nyan. Ya kan? Nyang keupeureuté awaknyan karena seulamat Nabi Musa, nabi jih. Nah, seunang that até awaknyan, berterima kasih kepada Tuhannya. Mereka bersyukur kepada Tuhannya. Mereka berpuasa, ipuasa Yahudi. Maka watée ipeugah nyan geukheun lé Nabi tanyoe, "Oh, meunyoe nyan alasan," kheun Nabi, "leubeh utama lôn, lôn puasa. Karena Musa itu saudara saya," kheun Nabi Muhammad. Maka Nabi tanyoe pun geupuasa bak 10 Muharram, geuboh nan uroe Asyura. Maka bak geutanyoe karena Yahudi puasa uroe nyan, tanyoe tapuasa supaya bék saban that, meuhi that geutanyoe ngon Yahudi dalam pelaksanaan karena bersamaan hari. Maka na ulama-ulama geusunatkan tatamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Tis'on, hari ke-9 daripada bulan Muharram. Meunyoe meunan lam bulan Muharram sunat tapuasa uroe ke-9 dan uroe ke-10. Ada ulama-ulama saleh, ulama-ulama sufi, Teungku, yang berpendapat, ata sunat cit sunat lhée lhée goe. Neu watée teutueng seumayang tarah gaki lhée, tarah babah lhée, tarah jaroe lhée, tabaca subhana rabbiyal azimi sunat lhée, subhana rabbiyal a'la lhée. Meunyoe meunan trok bak puasa tamah ju siuroe teuk. Maka geuyue tamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a ke-9 buleuen Muharram, uroe ke-10 Asyura, dan tamah siuroe teuk uroe ke-11. Nyan lam buleuen Muharram. Pajan rhah Muharram nyan? Nyoe tanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir, ka. Habéh nyoe Jumadil Awal, Jumadil, lheueh nyan peue lom? Rajab, lheueh Rajab peue lom? Sya'ban, lheueh Sya'ban Ramadan, Syawal, Dzulkaidah, Dzulhijjah, Muharram. Habéh Muharram Safa, habéh Safa mubuet Marwah. Safa ngon Marwah jih bukét lam Masjidil Haram. Bubuet Safa, Marwah droeneuh. Habéh Safa, Rabiul Awal lom, ka Mulod lom. Buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Jadi, sineuk teuk Yahudi bersyukur kepada Tuhannya, ipuasa karena selamat Nabi jih, Nabi Musa. Walaupun Nabi Musa nyan Nabi tanyoe cit, bék salah, kon Nabi Yahudi. Ya kan? Tapi umatnya ureuëng Yahudi. Jadi, meunyoe awaknyan bersyukur, geutanyoe uroe nyoe leubeh patut bersyukur dengan lahir Nabi. Bahkan selamat. Gara-gara lahir Nabi selamat. Soe selamat? Yang pertama selamat mak geutanyoe. Peue pasai seulamat mak geutanyoe? Sebab meunyoe hana lahé Nabi, jahiliyah ipoh ubena ureueng inong. Ureueng inong ipoh maté. Gara-gara lahé Nabi, maka seulamat ureueng inong. Ban seulamat ureueng inong, mak geutanyoe inong hai bangai hai. Meunyoe meunan lahé geutanyoe, karena seulamat mak geutanyoe, seulamat ayah geutanyoe, seulamatlah geutanyoe uroe nyoe lahé. Maka sepatutnya geutanyoe tapeurayeuk lahé na, pakon cit hanjeuet khauri mulod. Ya, kan aneh kan? Geutanyoe uroe nyoe bak media sosial, mulod itu bid'ah. Peue nyang teupeugah bak mulod nyan? Watée mulod tahôi ureueng nyang peurtama nyang pajoh bu ureueng gasien, ka ya? Lagée bunoe ceuneuk lagée bak tanyoe khauri. Taundang ubena ureueng gasien sampai khanduri le that-that. Gara-gara tapuwoe khauri nyan, na ureueng peugah leubeh dum teuboh dum nyang na mubazir. Pane mubazir? Bu-bu nyang leubeh yatim lasah geukot lé ureueng geucok geupuwoe rumoh. Geujok keu iték. Iték watée ipajoh bayeue lé iték, bu na, mihun na, dalam boh geuteung, dumpeue na, teuingat iték, nyoe pasti mulod. Iték-iték jeupeue mulod. Sebab teuingat iték beurokah, lagée nyoe meujampu-jampu dah. Iték-iték seunang. Ureueng gasien pajoh khanduri, bi bu aneuk yatim ngon fakir miskin. Na geuyue lam agama peue hana? Ubé raya ayat, tiep uroe baca, tiep dang imum. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah engkau siapa pendusta agama? Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Mereka yang menghardi aneuk yatim, nyang hana tem peureumeun aneuk yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Mereka tidak mau memberikan makanan kepada fakir miskin. Berarti nyan pendusta agama. Ureueng han tem boh bi keu aneuk yatim, ureueng nyang han tem bi bu fakir miskin, pendusta agama. Meunyoe meunan ureueng nyang peugah hanjeuet khanduri mulod, dialah pendusta agama. Nyan nyang pendusta agama. Meunyoe meunan adapun nyang geupeubuet lé ureueng geutanyoe, teumasok di ureueng tibang nyoe, tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, tabi bu inong balée, peue salah? Nyan ka saboh. Meunyoe meunan, nyang keudua, watée mulod tahôi ureueng tayue meudike. Na ureueng jak meudike geumeuseulaweuet. Meuseulaweuet cit geupeurintah Allah sendiri nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan malaikat yusalluna 'alan nabi. Allah nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Malaikat berselawat. Meunyoe meunan tanyoe tapeugét mulod, tayue khantuk, tayue hôi ureueng, tayue meudalaé dan sebagainya. Geumeuseulaweuet keu Nabi, na salah ureueng meuseulaweuet? Hana. Alheuh nyan gara-gara tapeugét mulod na silaturahmi. Ureueng tibang geujak keunoe, ureueng nyang na di Jeulingke geujak keunoe, ureueng nyang na di Darussalam kadang-kadang geujak keunoe. Deungon nyan meusapat-sapat na silaturahmi. Silaturahmi cit geuyue lam agama, rasa lé salah mulod. Nyan nyang meupikiran teuh. Nyang meupikiran teuh, nyang peugah hanjeuet khauri mulod, rak seugi teuh cit peugah. Khanduri geuyue, meuseulaweuet geuyue, silaturahmi geuyue, leubeh-leubeh watée mulod, meusapat-sapat na taundang abu lom, meusapat-sapat ngon ulama, saboh saah taduek ngon ulama, cit leubeh gét daripada taibadat trok 70 thon. Nyan ka lheueh. Tapandang ateueh ulama lagée ka tapandang keupada Nabi. Taduek ngon ulama lagée ka taduek ngon Nabi. Soe mantong nyang mumat jaroe ngon ulama lagée syafahani keu Nabi, lagée ka mumat jaroe ngon lôn. Soe mantong nyang duek ngon ulama jalasani lagée ka iduek ngon lôn. Ya, soe mantong nyang ka iduek ngon lôn, nyang ka mumat jaroe ngon lôn, singoh jih aman dari api neraka, dalam syurga keu Nabi. Meusapat ngon ulama-ulama teuh mulod, peue salah, rak teuh salah mulod. Nabi Muhammad lahé nyoe nabi nyang membuat perubahan. Itanyoe ureueng uroe nyoe nyang galom teuntée peugét perubahan ka tapeurayeuk. Hana patéh ci neueu dua uroe teuk nyoe ci peurayeuk-peurayeuk ureueng nyang galom teuntée peugét perubahan. Ci neujak neueu uroe nyoe, ci neuteubiet luwa teungku neueu gamba bubé raya gamba, gamba-gamba caleg. Nyoe hana lôn peugah peue partai, bék enteuk ka kèe-kèe hon monggo. Ilôn kutu'oh cit. Ha, ya kan? Ci neueu teuk gamba-gamba ureueng nyang bak partai nyan, peue ta geutuléh lé ureueng nyan visi dan misi untuk tapeugét perubahan ukeue, dana otsus akan kita bagi kepada masyarakat. Nyang ka jameun ka ata nyan peugah data lom. Ya kan? Bagaimana kita memakmurkan masyarakat? Kita akan menata Aceh untuk lebih makmur, bermartabat. Tapuwoe marwah Aceh. Mandum nyan peugah. Itanyoe sehingga watée kampanye tajak ramé-ramé, meusapat bak lapangan. Bai peugah, "Hidup!" Ramé-ramé dan meusu, "Hidup!" Cit ureuëng hidup jak keunan, ureuëng maté peubuet keunan. Nyang habéh gura ka seupôt uroe-uroe, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," mandum Allahu Akbar. Nyang gura seumayang asa that. Untông hana itak igeulanteue bak lapangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, teuh dudoe deungon nyang ka Allah, Allahu Akbar tali. Ha, lheueh dipiléh ka tuwoe Allahu Akbar. Teuh seumayang hali. Hai kon mandum lôn keumeung peugah. Nyoe lôn peugah ata jameun. Hai jameun jinoe maksud jih. Ha, talakée ukeue bék. Ha, meunan. Ya kan? Cit nyoe teuh ureuëng nyan mandum-mandum menjanjikan perubahan. Uroe jih watée lôn tuan daerah jih na nyang ipeugah lé sidroe caleg, bék tapeugah soe teungku. Ipeugah nyoe ukeue akan tapeugah rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh. Sabab uroe nyoe kamoe ipat, lôn tuan kan bak perbatasan Aceh barat deh mi kan. Di Tualang Cut, Kabupaten Aceh Tamiang, Aceh perbatasan ngon Sumatera Utara. Teuma meunyoe sakét ideh teungku, iba teuh keunoe, lôn tuan bunoe beungoh lôn jak, that nyoe poh Isya baru trok keunoe. Ma meunyoe ureuëng sakét taba dari ideh, beungoh taba teungku, malam trok keunoe, seulawah ka meulinggai puho lom. Ya kan? Tapi peue dijanjikan lé caleg-caleg jameun, ipeugah, nyoe akan tapeugét setiap kabupaten. Nya, setiap kabupaten akan tapeugét rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh nyang raya nyan, ya inan, peue rumoh sakét Zakaria. Ha? Oh, Zainal Abidin, Zainal Abidin. Zakaria berarti adik geuh nyan. Akan tapeugét rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét Zainal Abidin, ipeugah. Rupanya teungku watée lôn kalon lawét nyoe, nyang keu Polindeh ipeugét. Melahirkan mantong bai ba keunan di awak Polindeh nyan, bawa lari ke sana, kai jih. Yue puplueng sagai telepon ambulan lé jih. Nyan, neukalon. Uroe jih na ipeugah lom lé caleg, nyoe tanyoe uroe nyoe nyang tapajoh nyoe ata-ata luwa nanggroe mandum. Nah, uroe nyoe breuh-breuh Thailand tapajoh, saka-saka Thailand, aleuh nyan dumpeue ata Thailand uroe nyoe. Le that makanan dari Thailand nyang dikirim keunoe. Nyan di Fatani, daerah Thailand ko, nyan kan pertanian hebat that awaknyan. Ha, ipeugah ateueh nyoe, tanyoe tapajoh breuh Thailand. Karena di Thailand nyan seubeuna breuh-breuh tanyoe nyoe, watée kirém u Thailand, watée ipasoe lam pabrik di Thailand, nyoe breuh hitam putéh jibiet. Nya meunan. Nyang ban janggih gob. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng nyang hitam daerah nyoe takirém keudeh, culok lam pabrik putéh lom. Ilôn teungoh mita péng cit. Rencana beuputéh dah. Tamandi susu, tabloe susu tak jai. Ah, bukai lé. Cit nyoe udeb maka ureuëng watée kawoe di Thailand ka lagak. Nyang keuneuk peugah bunoe pabrik. Pabrik Thailand lagak that. Jadi breuh tanyoe nunggu bai culok keudeh. Maka ipeugah di lé caleg, di Aceh akan tapeugét pabrik nyang lagée nyan. Jadi supaya geutanyoe uroe nyoe breuh geutanyoe nyoe bisa taekspor u luwa. Bék lé tapajoh breuh impor tanyoe. Bék lé breuh luwa tapajoh. Breuh droe teuh akan tapeugét pabrik. Lôn pike biet-biet peugah. Rupanya ban teuthée lôn kalon di lheueh nyan ko, jih keunan pabrik nyang plueng-plueng ata matang geulumpang dua. Daerah nyoe na? Hana, droeneuh teuba na blang nyoe. Daerah kamoe nyang keu pabrik nyang bolak-balik. Su meuthét nubira, bu, bu, bu. Asap, meunyoe tadong di sampéng itam muka-muka. Ukuran tajigileng breuh nyang paneuk patah, hanco breuh. Ah, nyan lhok, lhok jih hai teubiet. Barokon lhok tabi keu iték, tapi lhok hasil pabrik nyang made in nyan, teuh tajok keu iték, ibeuet jaroe iték, lakée mah, ibeuet. Iték bah lakée mah. Oi. Di eu iték, tinggai iték nyoe sangkan lhok, kendaki bah iték. Raya-raya that, nyan jok pabrik. Rupanya tai janji lé caleg-caleg nyan kon meununggu, hai meutujiak, ada awai, nyoe ukeue nyoe mudah-mudahan bék lé lagée nyan. Ka nyoe? Nyan nyang taharap. Meunyoe meunan cit nyoe teuk, nyang lôn keumeung peugah nyan caleg-caleg nyan mandum menjanjikan perubahan. Presiden tapiléh ukeue. Ukeue ka sibok ngon presiden nyoe. Uroe jih hana tatu'oh, peutreun SBY tapiléh Jokowi, bak tapike Jokowi. Kon salah Jokowi teungku, salah tanyoe ureuëng piléh. Pakon ka tateupeue jih wi keupeue tapiléh? Adak meudeh kon Joko Unun tapiléh. Jokowi wi nyoe iba ada ka keu wi tapi-tapi hana unun-unun. Tanyoe Indonesia nyoe cit bangai nyoe. Bangai nyoe. Tanyoe cit neukalon. Lakée meu'ah. Nampak kan? Nyoe nampak saudara lôn nyoe. Kuta Kedir. Hai lôn asai ka carông cit ka saudara lôn. Ya kan? Aci neutanyong gobnyan ka pernah leupah, yoi, tu bak Erdogan tadi. U Turki ka lheueh geujak, kan? Ka lheueh jak u luwa. Aci neutanyong kan ban saboh donya nyoe, ci neukalon na ban saboh donya, bak internet jih teungku kalon. Na pernah presiden buta? Na. Na. Mu dalam agama mantong salah piléh presiden. Presiden lumpoh, buta, meugeujak hanjeuet. Nyan soe? Tapi Indonesia pernah. Soe? Abdurrahman Kalong hai. Peue Abdurrahman Wahid? Hai nan jih kan? Wahid ayah, hai Abdurrahman nan jih. Malée ayah, hai long-long teumasok malée lom. Watée piléh presiden Gus Dur almarhum, hai talakée beuluwah kubu, ya. Buta, ureuëng buta ipiléh keu presiden. Soe nyang buta seubeuna jih? Ureuëng piléh leubeh brat buta. Meusti takheun lagée nyoe, keunan neujak, cit buta droeneuh. Nyan kan jeuet geukheun lé Gus Dur geubalek keu nyang buta kah piléh kée. Presiden ka ureuëng jak ikeue. Seubeunarnya geutanyoe teubleuet jak ikeue dah ureuëng buta. Itu kan balek roh ureuëng buta jak ikeue hu ureuëng teubleuet. Ha, ureuëng nyang tapiléh Jokowi, wi, tapi siapa keu salah? Salah tanyoe han tapiléh Jokowi nyan. Jadi, ukeue tanyoe ka sibok lom keuneuk piléh lom. Nyang tainginkan lé geutanyoe adalah beuna perubahan. Nyan kan dalam jeulaih perubahan. Mungkin berubah. Ya kan? Nyoe ureuëng nyoe kan sebuah ramalan. Meunyoe ilong hana lôn peugah lôn yue piléh, nyoe bèk salah. Bèk teuka salah lom. Meusti tanyoe ramalan, nyoe ramalan ureuëng. Meunyoe Prabowo keu nyang ka ijanjikan lé Prabowo pulan, pulan, pulan. Itanyoe Aceh nyoe mulai jameun ka ijanjikan. Meunyoe keu janji, peue ata nyang hana janji. Ya kan? Peue ata nyang hana ijanji u Aceh. Tapi tanyoe kan ka lé teumakan lé deungon nyan haba mamèh. Tanyoe korban haba mamèh ureuëng. Tanyoe kan korban haba mamèh. Lagèe sidroe aneuk inong meureumpok ngon sidroe aneuk agam. Ikheun lé tinong nyan, "Bang, peue dek?" "Beli kacang dong." Bloe kacang. Dudoe deungon baju kacang, "Bang, sakét pruet." Bloe ie lah. Ie Aqua. Ka bloe Aqua, teududoe, "Bang, Fanta." Ka bloe Fanta, "Bang, bakso." "Bang, ayam penyet." Teududoe ka abéh mandum tabloe-bloe kan peungorbanan dudoe ikheun lé po agam, "Dek, ilôn hana kudambakan bak sidroe aneuk inong kecantikan jih, karena kecantikan itu akan sirna. Tapi nyang kudambakan bak sidroe ureueng inong adalah pengorbanan jih na terhadap lôn. Penting that-that, uroe nyoe payah that-that bak tamita sidroe ureueng inong nyang mau berkorban. Maka lôn nyoe nyang kudambakan. Kecantikan itu bisa dibuat, Dek. Uroe nyoe jeuet tajak bak salon cantik ini tu, tapi pengorbanan seorang wanita nyoe nyang sangat lôn dambakan." Isok lé po inong, "Lôn pih lagèe nyan cit." Meunyoe iseuôt po inong lôn pih lagèe nyan cit, po agam ka itamah laju-laju ngku. Itamah laju-laju dek, ilôn meunyoe pulan, pulan, pulan. Sehingga di po inong bak geuneuk peuleumah pengorbanan hana geuthèe bak geudong nyan teusuet rok-rok. Di po agam lheueh keujadian nyan cru ibeurangkat. Ipeuleuet HP-HP, icok kartu igeulawa lam lueng ibeurangkat po agam. Meutinggai di po inong deung peunoh deungon peunyesalan. Ka dudoe pruet ka rayeuk, bak sikula han tajeuet jak, bak beuet han tajeuet jak, teuh beungoh teuh seupôt, duek keudeh u laôt. Sambil kheun lagu, "Tegakah kau menyiksa batinku ini? Tegakah kau membuat luka hatiku ini? Oh Tuhan, tabahkan hatiku, kuatkan iman di dadaku." Iman dari bukong rok tu. Cuma kan korban haba mamèh, ya kan? Ha, ipo agam lheueh buet beureutoh beurangkat. Na iwoe lé ipo inong nyang meuurusan likot. Jadi korban haba mamèh. Tanyoe Aceh mulai jameun ka Aceh. Nyoe keu pulan, nyoe keu pulan, nyoe meunyoe pulan, nyoe meunyoe pulan. Ha, sampai na ureueng janjikan nyoe meunyoe jadeh merdeka Aceh, bak taéh-éh gaji 10 juta. Bak taéh-éh gaji 10 juta. Ikei bak kudang-dang hana dum na gaji. Bukan. Meunyoe meunan ureueng nyan hana teuntèe lom perubahan, tapi geutanyoe ka tapeurayeuk, ka tasambot. Nabi Muhammad ureueng nyang peugöt perubahan. Kenapa kita tidak menyemarakkan? Beurayeuk tapeugöt Maulud Nabi. Aci neueu uroe nyoe Teungku. Aneh geutanyoe. Nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Nyang peunteng, taanggap hana peunteng. Nam phom talôn peugah. Neueu beuh nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Aci neukalon bak kalender mi. Neukalon bak kalender. Bèk lé nyoe awak lheueh nyoe langsung bak TV. Jangan ka peugah ka that, boh. Ha, meunyoe neupeugah ka that, kan hana kuduek peugah. Nyoe na peue nyang peureulèe that keuneuk peugah, bèk neu. Kira neupeugah nyan neu keudroe mantong, bèk neupeugah-peugah. Peugah-peugah bak YouTube, mana lu. Nyata nyang bak bri YouTube nyan keuneuk blokir mandum. Teungoh keuneuk peugah channel saboh, keuneuk yue blokir mantong lôn. Tanpa jih. Meunoe hai mi meutuah lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Meusi memang nyan ipeugah keu kaset, tanyoe ka siap. Lakèe tanyoe foto, kan? Foto jameun, nyan lôn peugah foto jameun. Watèe geujak ureueng foto kan geujak ngon gari jameun lam gampông. Ha, nyan foto inoe geulahap bak takue. Foto, foto, foto. Geuseuôt lé ureueng nyan, "Ah, neukeunong jak lé foto sinyak lom." Ha, geutreun ureueng nyan ngon gari. Geucok aneuk geuh bèk lé, bôh, liak seumanoe lé. Sang-sang watèe lheueh geufoto deuh manoe. Padahai ka hana beda. Ha, liak seumanoe, lheueh manoe, geumanoe, geunyang-geunyang di ureueng foto kurang ka habéh rukok samsu tibak bak geupreh. Ha, jameun geusok bajèe barô, lheueh geuboh udak, geuseugot ôk, geudong. Nya, foto jameun. Sap geudong. Watèe geudong ka. Nyang ureueng foto, sah, nyang lagèe nyan geudong. Geukheun lé ureueng foto, ka beuh. Meunyoe hana rapat, geujak. Beurapat, beurapat. Sap tadong lom. Meusi tanyoe agam, kadang-kadang sering that lagèe lôn nyoe singét nyoe. Singét. Ijak ureueng foto imak bak ulèe, meunoe beuh Fatimah. Ha? Ya kan? Foto jameun, ya kan? Ha. Ka beres ka. Ha. Siap, ifoto teuk. Satu, dua, tiga. Trek. Ikalon. Oh, payah ulang sigoe teuk, mata teupet. Ulang, ulang, ulang. Mata bèk teupet, bèk teupet mata. Meutabli teuk, tabli. Trap ifoto. Ya. Oh, mata bli ya that. Ulang sampai trok lhèe goe foto. Artinya, mungkin foto nyan akan icok, akan dicuci, akan dipeuduek lam rumoh. Artinya hasil yang terbaik, ya. Ha, meunan tu. Meunyoe meunan lawét nyoe na lagèe nyan. Hana, awak nyan kan HP bak jaroe. Ipreh teungoh singét, ayo, cret. Teungoh tapajoh bu, abah daha, abah si manok, abah, abah, puap ifoto. I-upload keu Facebook, brum, ikirém. Ban saboh donya ikalon lé ureueng, teungku teuhah abah. Ini bukan hasil yang terbaik. Nyan menurut lôn ya, nyan jak foto-foto lagèe nyan singét, neupeuék bak Facebook, itu pelecehan seksual. Nah, maka meunyoe memang kamera peugöt kaset, payah beugöt tadong beupah lagèe bak TV kan? Bèk sampai, nyoe nyang aneh kon, ipeugöt kaset, itanyoe singét, abah keunoe singét, keudeh. Tayue lé ureueng, oh ma. Na ureueng kok ramé ureueng peugah, "Teungku, bak kaset cukup tuha droen, watèe meunoe cukup ganteng." Ramé, ramé ureueng peugah. Nyan keuh rupanya awak kaset talang. Padahai asli ganteng ureueng. Ya, hai mak lôn jameun geupeugah lôn ganteng. Maka meuninggai. Ka lé? Hana deungoe lé? Cerita ka hana meuho lé. Peue ata teungoh lôn cerita bunoe? Ata nyang hana peunteng, ya, nyang neueunang ureueng teuingat. Ata nyang hana peunteng taanggap peunteng, nyang peunteng taanggap hana peunteng. Meusi contoh, Maulud Nabi peunteng, Muharram peunteng, Nisfu Sya'ban peunteng. Nyoe kan peunteng kan? Hari-hari besar, maka tanyoe di masjid tapeugöt PHBI. Ada panitia PHBI, artinya panitia peringatan Hari Besar Islam, kan? Nyan tapi jareueng neukalon. Itanyoe meunyoe ka peugöt Maulud, ukeue Isra Mi'raj, nyan Isra Mi'raj ka tuwoe, ya. Sampai watèe tapeugöt, tapeugah, peue tapeugöt dakwah lom. Alah, ka lheueh Maulud, royak. Tapi geutanyoe Isra Mi'raj hana peunteng. Meunyoe ka lheueh tapeugöt Isra Mi'raj, hana peugöt Nisfu Sya'ban, hana tapeugöt lé ukeue menyambut Ramadan. Tapi adapun yang tidak penting taanggap penting, aci neukalon bak kalender teungku. Bak kalender uroe nyoe uroe-uroe hana penting dianggap penting. Tanyoe tapeurayeuk. Contoh, di buleuen 8, 17 Agustus, tanyoe taperingati. Ya kan? Taruhlah itu penting. Karena itu hari kemerdekaan Indonesia, uroe kemerdekaan. Seluruh dunia memperingati hari kemerdekaannya. Ka, kecuali ureueng-ureueng nyang galom merdeka. Meunyoe meunan 17 Agustus tapeurayeuk tanyoe. Dan na nyang hana penting taperingati. Ci neueu. Uroe nyoe diperingati hari, na hari barosa, hari ibu. Hari ibu, peue hana penting nangku? Kon, nyang maksud jih keupeue musti tanggai 22 nyan tok hari ibu. Nyang aneh ibu diperingati, bapak peue hana yum kamoe. Padahai leubeh hék yah, ma, hék mak hék karena melahirkan. Tapi kan leubeh hék yah, ayah pakriban hék. Nyoe kamoe-kamoe agam nyoe bak mita péng, ci neueu jak u laôt, ka nyoe nangku. Ié ureuëng udeb kamoe lam laôt, lam laôt angén jipot bakat geurubom, geurubom bakat. Watée uroe jitot lé uroe. Kamoe agam hék that-that bak mita raseuki uroe-uroe malam. Aci neujak uroe nyoe ci neueu bak dakwah Teungku, ci neueu bak dakwah. Neupeurati keunoe bak dakwah. Ci neueu ureuëng inong ngon ureuëng agam, ipak ureuëng inong i luwa lah ureuëng inong. Soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ramé ureuëng inong. Kaya tajak bak fakultas, tajak bak IAIN keunan, bak fakultas. Ci taeu soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ramé ureuëng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ramé ureuëng inong. Bak pesantren soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ramé ureuëng inong. Di mana-mana ramé ureuëng inong. Nyang ramé ureuëng agam nan teumpat lam penjara. Ya kan? Aci neulot lam penjara neueu ureuëng inong ngon ureuëng agam. Le that ureuëng agam. Pakon ureuëng agam lam penjara? Karena ureuëng agam le bermasalah. Ceumeucue, korupsi, poh gob, peungeut gob, cok ata gob dan sebagainya. Nyan mandum menyangkut kan ngon keluarga. Pakon korupsi, bak pike keu aneuk ngon peurumoh, di peurumoh ilakée moto beumewah, siat-at beumeutuka rumoh beuraya, pajoh korupsi, plueng ka lam penjara. Mandum-mandum bermasalah. Cukup ramé kamoe agam nyang lam penjara. Ya, ni kan. Untông na geupeugah Nabi, lam nuraka ramé ureuëng inong. Ya, inan lam. Inan laba kamoe agam ju. Tina timbal balik. Ih dunia ramé kamoe, ih di akhirat ramé droe. Ka, nyang keuneuk peugah bunoe, hari ibu diperingati, tapi hari bapak tidak. Nah, ka saboh. Aci neueu lom. Uroe nyoe bak kalender nyan, na diperingati buleuen 5, bék salah lôn tuan. Tanggai 1 buleuen 5, hari buruh. Sampai watée teuta-eu tanggai-tanggai mirah nyan, tôb rumoh-rumoh sikula, tôb kanto-kanto, tôb memperingati uroe nyan. Memperingati hari buruh meusti. Na peunteng. Kan aneh, seluruh pejabat-pejabat memperingati hari buruh. Jadi seolah-olah penting jeuet keu buruh. Aléh pejabat-pejabat na rencana beujeuet keu buruh lom. Kalau yang diperingati Hari Pendidikan Nasional, cocoklah. Ya kan? Karena setiap manusia harus berpendidik. Tapi hari buruh, keupeue tanyoe taperingati hari buruh? Malah uroe nyoe diperingati lam hari berhenti merokok sedunia. Nah, hari berhenti merokok sedunia. Pakat piôh meurukok. Ureuëng Aceh dah pakat piôh meurukok. Buleuen puasa Allah yue piôh, lam WC piôh. Uroe nyoe na lom memperingati hari AIDS sedunia. Uroe nyoe na lom memperingati, that jai, hari bumi. Uroe nyoe na lom hari Valentine Day. Apalagi tahun baru, ya lagée ukeue nyoe. Ka tanggai 1 tahun baru, mirah mandum. Padahai tanyoe peue urusan. Thon baru tanyoe Hijriah, i gob Masehi. Tapi tanyoe memperingati, sinya ka hana penting kala. Maka ci neukalon tanyoe, hari yang tidak penting kita anggap penting. Malah uroe nyoe ci na lom hari Kartini. Hari Kartini. Nya hari Kartini lôn kalon pegawai-pegawai nyoe lakée meu'ah. Ibu-ibu sikula lôn kalon sôk bajée batik. Pak guru sôk bajée batik memperingati hari Kartini. Aneuk miet rumoh sikula kheun lagu lom, "Ibu kita Kartini, ibu kita Kartini." Watée woe rumoh mak jih kon Kartini, Khadijah. Keupeue taperingati hari Kartini? Lôn tanyong bak droeneuh, ci jaweueb sigoe. Nyang ka lheueh kuliah, ci jaweueb sigoe. Keupeue kita peringati hari Kartini? Hari pahlawan. Kartini itu seorang pahlawan nasional. Nyoe nyan alasan. Meunyoe nyan alasan, ci neukalon. Kenapa Kartini kita peringati? Hari pahlawan Imam Bonjol kita peringati. Tapi meunyoe alasan dengan pahlawan, peue di Aceh nyoe hana pahlawan? Tanyoe di Aceh masalah ureueng inong Kartini, tanyoe di Aceh na Cut Nyak Dhien. Tanyoe di Aceh na Cut Mutia. Oh, pahlawan di laôt nyang peuék prang di laôt na Malahayati jameun. Ya, neukalon ureueng inong. Tapi kenapa kita tidak pernah memperingati hari Cut Nyak Dhien? Pakon uroe Kartini na, nyang hinan mantong ka titan ade teuh. Gob ingat keudroe tuwoe. Alèh nyan tanyoe masalah lagèe tapeugah pahlawan nasional, idéh na macam-macam. Itanyoe peue kureueng? Itanyoe na Teungku Umar Johan Pahlawan. Dum na uroe nyoe dikeunang keu Teungku Umar. Paleng-paleng dikeunang Teungku Umar ci neu. Watèe tajak keunan u Banda Aceh, ban tajak toe-toe nyan, ban takalon na jalan ituléh, Jalan Teungku Umar. Tajak u Lhokseumawe, Jalan Teungku Umar. Tajak di Sigli, Jalan Teungku Umar. Di Langsa, Jalan Teungku Umar. Di Medan, Jalan Teungku Umar. Jadi Teungku Umar bak jalan ituléh, peue Teungku Umar jameun geupeugah jalan buet geuh. Teungku Umar kan bak PU hai bangai geukeureuja. Teungku Umar itu pahlawan, pejuang Aceh. Tapi uroe nyoe dum na dikenang Teungku Umar. Hanya sebuah tulisan, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dien. Entah Teungku Umar ngon Cut Nyak Dien buka-buka jalan. Nyan ci teumikir sigoe ho mahasiswa, nyan ci teumikir sigoe, nyan ci peuék masalah sigoe keudéh u pusat. Itanyoe nyan tapeurayeuk ukeue, hari Cut Nyak Dien, hari Cut Mutia, Teungku Umar, nyan dah. Meu Sultan Iskandar Muda mantong Teungku hana soe peringati. Raja Aceh tu ya. Nyan tom taingat na. Pana tapeugah, na jameun sang teuingat lôn sigoe lé peugah khauri daerah lôn idéh. Lé inoe hom lé na teh. Nyan jipeugah teh na ulang tahun Sultan Iskandar Muda. Nyan sang ka tuwoe. Nah, nyan nyang ata ka jeulaih-jeulaih peujuang jameun tuwoe teuh pula mata barosa, hai ata barosa cit meuteungat teutan. Sebab hana, na nyang hana jeulaih lam awak. Nyang ka jeulaih tuwoe teuh pula nyang barosa nyang hana-hana jeulaih. Ya kan? Ha, meunyoe meunan nyoe keuh tapeurayeuk Maulid Nabi. Hadirin yang berbahagia, pakon tapeurayeuk Maulid Nabi Teungku? Uroe lam donya nyoe, uroe lam donya nyoe, uroe nyang paleng gét, ci kalon mi. Nak neutu'oh uroe nyang paleng gét lam donya nyoe. Peue uroe nyang paleng gét? Di sisi Nabi geutanyoe, uroe nyang paleng gét adalah malam 27 Rajab. Pakon gét malam 27 Rajab? Karena malam 27 Rajab, malam Nabi geutanyoe geuék u langét meureumpok ngon Allah, neukalon Allah ngon mata ulée. Maka nyan keuh malam nyang paleng gét lam donya keu Nabi. Ka saboh. Keu geutanyoe umat Nabi, malam nyang paleng gét malam Senin. Malam Senin kah? Malam Senin lahé Nabi bak 12 Rabiul A. Nyan keuh malam lam donya nyoe nyang paleng gét. Ikheun lé ureuëng, "Hai Teungku, leubeh gét malam Lailatul Qadar." Pakon? Malam Lailatul Qadar Teungku malaikat geutreun. Malam lahé Nabi awai lom treun malaikat. Meunyoe malam Lailatul Qadar hana habéh geutreun malaikat, tapi malam daripada malam lahé Nabi, seluruh malaikat treun. Tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat treun mandum. Ubena malaikat soh langét. Treun mandum jak peumulia Nabi Muhammad. Oh Teungku, malam Lailatul Qadar isujud bak kayée. Malam lahé Nabi kon bak kayée sujud, binatang sujud. Watée lahé Nabi geucok lé malaikat, sab geutampong lé malaikat. Ho geuba Nabi tanyoe, ci neukalon. Geucok Nabi tanyoe peurtama geupeuék u angkasa. Dikeudeh lawan geupeuék lam angén. Keupeue geupeuék lam angén? Jak peugah bak cicém deungon hipo, "Cicém! Wahai cicém-cicém nyang na di angkasa, Muhammad ka lahé!" Ubena cicém Teungku jikuprok-kuprok sayeuep. Seunang até jibalek-balek cicém di angkasa. Seunang that até. Pakon? Memang janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Cicém galak watée lahé Nabi. Geucok Nabi Muhammad geuba u laôt. Nyang lewat nyang bubut mancing manian. Mbok bai ge punya. Ka Nabi Muhammad geuba u laôt, geujak peugah pengumuman bak eungkôt lam laôt. "Eungkôt, ubena binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt lam laôt igrok mandum Teungku. Brum, jiteumugom, bam, bum, bam, bum. Ijungké-jungké balek Teungku, nyan kon surée Teungku, trok bak sabé jungké balek. Maka hantom daeu sabé jungké balek, nyang keu nyan tiga jungké balek nyan, jungké lé pajan daeu mah. Malam lahé Nabi, artinya isi lautan semua senang lahé Nabi. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat, geupeuplueng lom, geupeuplueng lé malaikat. Ho geuba, lauteun rimba geuba. Geuba lauteun rimba. Keupeue? Jak peugah pengumuman lauteun. Wahai binatang nyang na lauteun, lat, batat, kayée, batée, cangguek, purée, tiek, angsa. Mandum, Muhammad ka lahé weueh. Muhammad nyang preh-preh ka lahé weueh. Ubena bak kayée sujud, gusab sujud. Ya, lahé Nabi. Bak kayée sujud, malaikat mandum geupeumulia geutreun, malaikat-malaikat geusujud Teungku, sab bak kayée sujud, binatang sujud mandum-mandum. Dua boh binatang nyang hana sujud malam lahé Nabi. Bui ngon asée. Nyang hana sujud. Nyang keujeuet mungken geupeugah saboh seubab lé Allah bui ngon asèe nyoe sampoe teupeue ngon jih payah tasamak. Jangankan taneuk pajoh tacukèh jih nggu, payah tasamak ngon tujoh goe ié, payah boh tanoh tiga. Ka nyan mi? Nyan kalon bui ngon asèe hana sujud malam lahé na, nyang keunyan dua boh laén mandum sujud. Nyan peue tanda bahwa lahé Nabi nyoe na pro dan kontra. Nyan, ramé ureueng setuju, niet ureueng nyang hana setuju. Nyang keujeuet dak lam gampông lagèe nyan, jiban tapeugah peuet tasie leumo kali nyoe mulod, setuju, setuju. Nyang meudua droe na nyang api-api ulèe, meuiputi blah radeh. Ya, ni lahé Nabi, nyoe dub leubeh Nabi Muhammad. Toh lom leubeh Nabi Muhammad, sineuk. Nyoe malam nyoe tacerita kelebihan Nabi Muhammad dan kelebihan geutanyoe untuk jeuet keu umat Muhammad. Dalam kitab An-Nawadir, lam kitab An-Nawadir, na lôn peugah ka cerita nyan? Lom-lom. Dalam kitab An-Nawadir geucerita teungku bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet. Geuteubiet Nabi Isa geujak lam seupôt buta. Karena jameun ka golom na senter, teungku golom na listrik, ya kan? Beudôh Nabi Isa geujak, geujak, geujak. Watèe geujak-jak Nabi Isa geukalon ateueh bukét, watèe geukalon ateueh bukét na cahaya putéh teungku. Cahaya putéh bulat raya. Sehingga Nabi Isa sangat penasaran, pakon cahaya nyan seumaken geupandang seumaken tari laju-laju, lagak laju-laju. Beudôh Nabi Isa geuék ateueh bukét. Geuék, geuék Nabi Isa ateueh bukét, rupanya geukalon teuk cahaya nyan aneuk batèe raya sinan. Aneuk batèe meucahaya tu. Ya, lagak that. Tapi Nabi Isa hana teuingat nyang keun-keun. Hana teuingat lagèe tanyoe teuingat baroesa. Tanyoe baroesa, asai ka eu batèe meulaén nyan cit ka teuingat keun-keun. Maka ureueng baroesa teuta eu na uroe nyan ku na padum buleuen ka u likot. Tawaduk, tawaduk ureueng ka teugeujak mata u yup teubiet. Asai ka laén bacut batèe nyoe sang giok. Rupanya kalon u yup nyang keu bak kalon batèe. Ladôm na syab bak meuteumeung asah, lé geuasah watèe geupeugah keu batèe cincin geupeugah nyoe Sulaiman kurong. Teutrok gampông ikheun Sulaiman, kon kèe kurong, ma'e kurong, bèk tudoh-tudoh kèe. Nyang abéh gura han sép inoe beudôh jak meulaboh, nyang mita batèe, nyang mita giok. Na nyang watèe meuteumeung lheueh geuasah kan suab ipeugah keu batèe cincin geutanyong bak ureueng asah nyoe peue that solar ipeugah. Solar geuta seunang até geutok-tok bak jaroe solar. Geuwoe rumoh beungèh ngon peurumoh geutumbok peurumoh peurtama ijeubiet. Peugah solar. Thèe peurtama ijeubiet. Ka nyang lôn keumeung peugah Nabi Isa. Jadi Nabi Isa ban kalon aneuk batèe nyan raya aneuk batèe nyan. Meugeugisa-gisa teuk geu-eu teuh aneuk batèe tabi. Teungoh neukalon-kalon ateueh aneuk batèe nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa lam kitab An-Nawadir teungku seutôt teuh. Ka keuh geukheun lé Allah Taala, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub, na hireuen teuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen that-that, ya Allah, hantom lôn kalon dub noe batèe lagak." Allah neukheun, "Isa, na peureulèe lôn peuleumah nyang leubeh lagak lom?" "Oh, peureulèe." "Na nyang peureulèe nyang leubeh takjub lom?" "Peureulèe." Ah, ci kalon ateueh aneuk batèe nyan. Ah, geupandang lom lé Nabi Isa. Watèe geupandang ateueh aneuk batèe nyan, thuek beukah batèe nyan. Teuplah dua batèe. Watèe neupandang lé Nabi Isa, batèe nyan teuplah dua. Rupanya lam aneuk batèe nyan na ureueng tu. Nyan hana teujalok teuk na ureueng lam aneuk batèe. Nyang keujeuet droe-droe nyan hana buet, entah beungoh, cok parang-parang neuplah batèe. Macam-macam iteubiet bak tungkat nyoe. Itu makanan saya yang dikirim oleh Allah. Meunyoe grah lôn iteubiet ie bak tungkat nyoe. Ya, meunyoe meunan ci neukalon teuh, ini janji Tuhan. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezekinya ditanggung oleh Allah. Rezeki geutanggong lé Allah. Jadi tanyoe hana peue ragu bidang rezeki. Meunyoe meunan uroe nyoe na ureueng kan sampoe nyoe lakèe meu'ah, kon artinya lôn hina ureueng jak sikula. Na ureueng uroe nyoe geujak sikula dubna geupeuhabéh umu bak sikula. SD 6 thon, tamah SMP 3, 6 tamah 3 10. Ya kan? Alheuh nyan tamah SMA 3, 10 tambah 3, ka 12, 12. Tambah kuliah meu-3 thon, sampoe 15 thon, han sép ngon kuliah inoe, beudôh jak cok S2 lom keudeh, tamah 2 thon teuk, na nyang cok S3, sampoe teuka abéh umu geuh nyan trok 16 thon, geujak mandum geulét-lét donya. Nyan ka lét donya nyan. Ah, untuk peue nyan? Untuk ngat mudah rezeki? Kon. Itanyoe ka S2 tadi teungku. Na ureueng S2 uroe nyoe hana nampak keureuja. Tapi watée tajak keunoe gampông Tibang, tatamong, ta-eu rumoh ubé raya, tatanyong soe po rumoh nyang raya that. Geujaweueb lé ureuëng, "Ata toke bot, Teungku. Ata pawang jak u laôt. Ata ureuëng po bot." Tajak u rumoh nyan, tatanyong bak ureuëng po bot, "Droeneuh éh padum nyang baroe jih jameun?" Geuseuôt, "Ilôn éh le, Teungku, ka ngapui éh sabé u laôt." Hana meututoe éh di tajai ka éh. Rupanya hana geujak sikula, kaya geupeugah lé Allah. Ban tatanyong soe po rumoh nyan, toke ureuëng meukat nyang pat glosir. Nyan soe po rumoh raya that nyan, nyang lhée tingkat nyan, pageue-pageue pakai remot. Nyan awak dua S, Teungku. Jak sikula kon, Teungku, S2, Teungku, sabu-sabu. Awak sabu-sabu ubé raya rumoh, meusikula tan ijak geutat raya rumoh. Geuseuôt lé ureuëng, "Péng hareuem nyan, Teungku, péng anggota dewan, padah droeneuh." Ureuëng-ureuëng nyang ka duek bak kantô, nyang ka jeuet keu rayeuk-rayeuk uroe nyoe, oknum-oknum nyang ubé-bé raya rumoh, peue ka paih that péng awaknyan, sadum cit ngon péng sabu-sabu nyan. Ma awaknyan hana ilét-lét, awak sabu-sabu ilét-lét. Awaknyan awak pajoh korupsi, tanyoe mandum deuk gara-gara nyan. Awak sabu-sabu iwoe gampông ipeungaroh aneuëk tanyoe, sidroe aneuëk ipeungaroh. Sidroe korban. Tapi ureuëng nyang jeuet keu anggota dewan, oknum maksud lôn nyoe kon mandum, tapi oknum anggota dewan sigoe pajoh korupsi nyan, ka bu gob saboh Aceh ngu. Soe brat gobnyan paléh ngon awak sabu-sabu. Ho ka awak sabu-sabu. Nyoe teungoh bela keuh, kalau kajak aju. Leubeh meutreue paléh awak pajoh korupsi ngon awak sabu-sabu. Meunyoe hukuman mati keu awak sabu-sabu, awak korupsi leubeh pantas lom, kon tingkat takoh takue nungku lubo-lubo tatulak u luwa. Saban cit nyan, ya kan? Itanyoe uroe nyoe nyang deuh hareuem sang-sang. Lagée peugah nan, watée tacue péng 1000, pancuri. Tacu 2000, pancuri péng. Tacu 1 juta, pancuri. Watée ka le cu, watée ka miliar, ka lé pancuri. Korupsi. Padahai nyang keu nyan utak pancuri. Ya kan? Nyan beda nyang keu nyan. Meunyoe pancuri-pancuri nyang cue péng 2 juta teungku jaroe ikat u likot, uma cah jeuem tadi muka-muka mirah ipoh kan. Tapi meunyoe awak pajoh korupsi, ka keunong bajée jah, keunong tupi, duek sidang ngon tupi nampak bak ulée tatu. Asai ka ceumeucue kasok tupi jih, ka meuhi teungku paku. Mah aneuk bom tapungut. Ka lé, buat ka keunan ni plueng. Meunyoe meunan ci neueu cerita tanyoe dum rah. Peue ka droeneuh? Cerita Nabi Isa bunoe kan? Nabi Isa. Geutanyong bak ureuëng nyan, nyan kalon rezeki geutanggong lé Allah. Maka bék ragu keupada rezeki. Le that-that ureuëng lam kubu deungoe mubalek kiblat, geupeugah lam kitab, mubalek kiblat. Watée tatanom kiblat u barat, tapi watée geubongkar singoh watée teusuet, le that-that ureuëng keudeh muka keudeh u timu. Pakon? Karena ragu deungon rezeki. Ureuëng nyang ragu ngon rezeki kafé rupanya. Tingkat ragu teuh keu rezeki hana geutanggong lé Allah kafé. Hana beutôi nyang beurangkat ulama jih. Tanyoe rezeki ka lheueh geutanggong lé Allah. Allah geutanggong rezeki geutanyoe. Na rezeki nyang geutanggong lé Allah, na rezeki nyang payah tamita, na rezeki nyang tanyoe tajak bak rezeki, na rezeki nyang rezeki nyan jak bak tanyoe. Meunan geupeugah lé Allah. Hana patéh droeneuh. Tanyoe na talumpoe di kitchen jak peugöt rumoh keunoe u Aceh. Hana geupeugöt tsunami Tuhan, ibeudôh di kitchen nyang pat peugöt rumoh tu. Rumoh di kitchen. Ijih di kitchen keunoe jak peugöt rumoh. Rumoh Cina-Cina, Tionghoa, uroe nyoe pakat lé Cina nyoe rumoh ka lheueh taduek deh. Ya kan? Ha, ni galak. Igob ipat luwa, tanyoe empat. Tanyoe hana payah tajak keudeh, trok ijak keunoe. Tanyoe hinoe di Tibang Teungku, mu Medan hantom tajak. Tapi silop, tanyoe uroe nyoe tasok silop Jepang. Dari Jepang teuteumé tu. Boh manok nyang dipajoh ata Australia tu. Ya kan? Boh manok ata Australia, tanyoe lé nyan boh labu, labu Jepang, silop, silop Jepang, gunci ata Inggris tapakai. Ata mata Jawa sagai, dapak ku. Kan campli, campli Cina dia. Ha, le lah pokok jih kan. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rezeki geutanggong lé Allah. Kon ngon jak sikula mudah rezeki, bèk salah. Ha, adak taibadat, taibadat nyoe talakèe bak Allah, rezeki ka lheueh geutanggong. Talakèe bak Allah beumudah bak meuteumé. Meunyoe rezeki geutanyoe ka geukeubah, Teungku, beurangkaho cit ka rhot. Teungku Takdir Fireza nyang pat tinggai di Banda Aceh. Pakon ihôi lé Erdogan iho Turki keudeh. Péng gobnyan ka lheueh geutuléh lé Allah di Turki. Bak Erdogan hideh meutuléh péng, ikheun lé Erdogan, "Hai Teungku Takdir, inai Banda Aceh, keunoe ka eu, peue kapreh nai Aceh." Aceh maté ma, keuteuseuet lé Erdogan, ka beuet 300 ribèe jok péng, meuri Banda Aceh. Lheueh nyoe, nyoe Teungku Takdir. Ikheun lé Erdogan ma keu peumimpin inan, awak beuet 300 ribèe jok, keunoe jak. Ikheun lé Erdogan, ikheun lé jak, rab 1 miliar jok péng lé nyoe. Teuma teungoh kupike péng lôn bak Erdogan pajan wak jok. Coy, rezeki teuta kali jeuet meuteuk bak foto. Takdir Firda nyoe soe samping, Abdul Wahid, oh, suruh kemari, ada duit dia, 2 miliar. Bukai ni. Bro, keudeh yue pidato kah ni, oh, deungoe bahasa Aceh. Nah, kena yue lom, jok péng 2 miliar pulang aja. Tak tahu bahasa. Bukai lé, teungoh meurunoe bahasa Turki juga. Ho ka trok cerita. Nyoe nama hana habéh-habéh cerita. Cerita Nabi Isa bunoe mantong bak nyan bèk tuwoe. Peue-peue nyang lôn pidato nyan beuna tingan tu, ho woe lom. Bèk hana meuho woe, ilôn pih bèk sampai hana ho woe tu, lôn woe keudeh u barat lom meulabô. Rupanya hadirin yang berbahagia, geutanyong lé Nabi Isa bak ureueng lam aneuk batèe nyan, "Hai, droeneuh pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam?" Lam aneuk batèe. Geujaweueb lé ureueng nyan, "Watèe uroe cahya peungeuh teumbôs u dalam, tanda ka, watèe uroe cahya jih teumbôs u dalam, tanda uroe. Watèe malam seupôt teumbôs u dalam, berarti tanda ka malam. Berarti tanda uroe, tanda malam, ya, seupôt ngon peungeuh." Ha. Geutanyong lom lé Nabi Isa bak ureueng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hadzal hajar?" Sejak kapan anda beribadat dalam anak batu ini? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Arba'ami'ati sanah, 400 tahun." 400 thon geuibadat lam aneuk ba. Teukeujot Nabi Isa, teungku, ibeudôh bulèe geuh hana geutanyong lé bak ureueng nyan, 400 thon lam aneuk batèe, peue tatanyong? Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na ya Allah ureueng laén nyang leubeh hebat daripada ureueng nyoe 400 thon geuibadat lam aneuk batèe, ya Allah?" Na ya Allah, geujaweueb lé Allah Taala, "Na Isa, na, na, soe ya Allah?" "Min ummati Muhammadin." Geujaweueb lé Allah, "Umat Muhammad." Umat Muhammad singoh umat nyang ubit-ubit, ureueng jih ubit-ubit. Simalam jiibadat malam nisfu Sya'ban, lôn bi pahala keu jih leubeh rayeuk daripada ibadat ureueng nyan 400 thon lam aneuk batèe. Simalam ibadat umat Muhammad, bandengannya 400 tahun ureueng jih ibadat. Maka watèe geudeungoe meunan, kri geumo Nabi Isa. Neukheun lé Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Mudah-mudahan, ya Allah, suatu saat aku menjadi umat Muhammad. Nabi Isa geulakèe beujeuet keu umat Muhammad. Pakon? Karena rayeuk that pahala umat Muhammad. Padahai Nabi Isa ka jeuet keu nabi nyang ka jaminan syurga, tapi geumeulakèe bak Allah beujeuet keu umat Muhammad nyang ubit. Hai meunyoe tabandeng nabi ngon umat ka rayeuk that nabi, tapi peureulèe geuh nyan beujeuet keu umat Muhammad, nyan dub leubeh Nabi Muhammad. Lôn peugah lom keulebihan Nabi Muhammad, beu teuk inoe baru tapeugah keulebihan tanyoe. Artinya malam nyoe dua boh keulebihan. Keulebihan tanyoe jeuet keu umat Muhammad dan keulebihan Nabi Muhammad jeuet keu nabi tanyoe. Nyoe teungoh lôn peugah keulebihan nabi lé kan. Nabi Adam, manusia pertama geuciptakan lé Allah. Manusia pertama. Meunyoe tacerita dari dasar Nabi Adam, panyang cerita. Sampai geulakèe beuna Siti Hawa, ya kan? Panyang cerita. Rupanya meunoe mantong lôn peugah singkat. Sineuk keulebihan Nabi Muhammad. Di Nabi Adam nangku watèe lheueh neupeugöt Nabi Adam ngon Siti Hawa tinggai lam syeuruga, dua. Dua lam syeuruga, hana ureueng laén. Jadi pantas that-that Nabi Adam seandainya geukheun bak Siti Hawa meunoe geukheun pantas, cocok. "Hawa, syurga milik kita berdua." Cocok kan? Ci cocok, sebab dua geutok lam syeuruga, hana ureueng laén. Tapi Nabi Adam hantom pernah geukheun meunan. Aneuk muda geutanyoe uroe nyoe ijeuet kheun bahasa nyan. Watèe iduek ngon cewek bak tutui peugah, "Dunia milik kita berdua." Ikheun lé po inong, "Nyang laén, Bang, nyang laén ngontrak, Dik." Watèe itanyong dudoe Honda teupo, Bang, ata ngon pakai dia. HP ata abang. Mang bajèe sang ubit that laju, ata adik. Jadi nyang ata droeneuh tak pruek di bibir gendut nya ya tadi. Bak peugah dunia milik kita berdua. Pahnya mandum ata gob. Nabi Adam dua di dalam syurga, tapi hantom pernah peugah nyan milik kita berdua. Rupanya bak saboh watèe na bak kayèe sibak lam syurga. Allah geularang Adam ngon Hawa, "Adam, silakan kamu makan apa saja. Hawa, silakan kamu makan apa saja, terkecuali bak kayèe nyoe beuh. Nyoe boh kayèe nyoe bèk pajoh, bèk pajoh." Hana peugah nan boh khuldi nangku. Hana peugah boh khuldi, hana kheun boh khuldi. Soe cit boh nan? Iblih. Jadi nyang boh nan boh kayèe khuldi itulah Iblih. Irayu lé Iblih, Adam, pajoh keudeh boh nyan. Gata na reuncana geuneuk peuteubiet lé Allah u luwa syeuruga, Adam. Tapi meunyoe tapajoh boh kayèe nyan, Allah geupeukeukal gata, maka boh kayèe nyan geuboh nan khuldi. Nyan Iblih kheun. Khuldi, keukal. Maka ka keuh Nabi Adam hék geubeuteun-beuteun hana geupajoh. Rupanya irayu Siti Hawa. Akhirnya Siti Hawa pajoh, teududoe pajoh Nabi Adam. Singkat cerita, bandua ureueng nyan pajoh boh khuldi, ka boh kayèe geularang lé Allah, geucok lé Allah karena ini sebuah larangan. Tapi dosa bak hakikat hana, Teungku. Artinya bak Allah hana dosa, ya. Keu seubab mantong geupeugah lé Allah. Karena melarang perintah Allah nyoe peubuet lagèe larangan Allah, maka geucok geupeugöt donya. Nyoe hikmah nyang pertama. Watèe geupeugöt donya, geucok Nabi Adam geupeutrön u donya, geupeupisah. Geupeupisah Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nabi Adam geupeutrön bak teumpat nyang paleng seuuem, seuuem that-that, meugudong-gudong seuuem. Meusibak bak kayèe tan timoh, meusineuk naleueng tan na. Bak teumpat geupeutrön Nabi Adam nyan geuboh nan India. Nan teumpat India. India lewat ladong keudeh lom. Siti Hawa geupeutrön bak saboh teumpat nyang suasananya sama, seuuem, tutong, uroe cukôp seuuem, bak kayèe meusibak tan, naleueng meusineuk tan, bak teumpat geupeutrön Siti Hawa nyan geuboh nan Jeddah. Jadi, uroe nyoe geuboh nan Jeddah. Sebenarnya kon jeuet, jid bahasa Arab, Jiddah. Jiddatun artinya nenek manusia, nenek perempuan manusia. Bahasa kamoe Aceh Teumieng, nek neung, sebab kamoe nyang agam nek gam. Keujeuet bina gam-gam, keudeh nek bak kamoe. Nek gam. Kan? Lôn tuan teumasok gam. Mah na peugah-peugah droe. Ha, meusti inoe na gam, lôn tuan gam. Han patéh, pareksa ndeuek. Tak tamong lé WC tapi. Masa dubnoe inong yak kira lôn hai ku. Gam lôn kibang kan. Hai agam kan. Sampai na saboh gampông lôn jak ipeuleumah ku nyan. Nyoe awak nanggroe ku. Nyoe awak nanggroe. Nyoe awak nanggroe. Lôn peugah, lôn awak akhirat ka kira. Oke, hai ku, lôn awak nanggroe cit. Oh, nyoe cit. Ha. Nanti kira tengok awak nanggroe. Tadi maté di kira awak akhirat. Awaknyan awak nanggroe, ijek pejui. Nyoe awak nanggroe nunggu, awaknyan meureumpok ju nunggu ikai, kira awak akhirat, kira awak akan ada pernah. Kai le, pupuk ka keunan. Calu oleh orang lain. Peugah bupah cit karuh guna. Bukan le. Siti Hawa. Jadi Siti Hawa itu neneknya manusia. Kamoe hideh nek neung meukeun. Aceh Utara, sebahagian Aceh Utara na ikheun masyi. Masyi. Alheuh nyan Aceh Utara sebahagian nyang agak kota bacut na ikheun mami keu. Di Aceh Pidie mayeuek dah. Hina ban Aceh apa? Odong-odong. Odong-odong. Dah. Ana dah buang. Pokok jih peurumoh nek agam tu, ya, tu ya. Itulah maknanya Jeddah bak geupeutreun Nabi Adam di India. Dudoe Nabi Adam meunan treun u donya, teungku klik sabe-sabe Nabi Adam meunangis. Geumo sabe un, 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 un. Sehingga ié mata Nabi Adam nyan ka meutamon. Kon 1 buleuen, 2 buleuen, meureutoh thon mo Nabi Adam. Teuingat masalah pajoh boh khul, rupanya bak ié meutamon nyoe, akhirnya Allah Taala geupeugöt cicém. Kana cicém? Bak ié. Nyang keujeuet cicém galak jak bak ié. Rupanya ibeudôh cicém jak jieb ié. Pak cicém nyoe. Cicém nyoe ada jieb ié keudeh. Rupanya ibeudôh jak jieb ié mata Nabi Adam, ku karena ié mata Nabi Adam. Rupanya cicém ngon cicém ipeugah haba. Ipeugah lé cicém nyan, "Hai, hai, mangat that ié nyoe, leumak that nyoe, mamèh that ié nyoe." Rupanya geudeungoe lé Nabi Adam, "Oh, ka ijek lôn, ha?" Geulapor bak Allah, "Ya Allah, cicém nyoe ijek lôn, ya Allah. Ipeugah ié mata lôn mangat that, mamèh that." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai Adam, beutôi nyan kon diejek. Cit ié mata ureueng nyang teuingat keupada dosa, rasanya malah leubeh nikmat di sisi-Ku. Maka nyoe keuh ié nyang paleng gét." Ya, ié mata ureueng nyang mo teuingat keu dosa. Sehingga bak ié mata nyan timoh bak kayèe geupeugah lé Allah. Dua macam jeunèh bak kayèe timoh. Nyang peurtama bungong lawang. Bungong lawang kleng keunoe, ata tatiek lam kuah nyang putar keu mi. Ah, bungöng lawang kleng. Nyan bak ie mata Nabi Adam jeuet. Nyang keujeuet kan karena dasar jeuet bak ie, maka jih lam ie teutiek lam kuah, teudagong kuah teutiek lam kuah. Nyang keudua, pohon kayu manis. Pohon kayu manis, kulét manéh basa tanyoe. Kulét manéh nyan, nyan pih bak ie mata Nabi Adam jeuet. Nyang keujeuet tanyoe teutiek lam kuah lom. Nyang keujeuet hana patéh cit neuteh tiek lam kuah, beuteuga neutiek, bnu mi sampéng kuah neudong, neuteh po kuah lam mata, teubiet lom ie mata. Rupanya hadirin yang berbahagia, kan? Teuingat Nabi Adam, boh peue tadong bak thot tamoe sabe bak tajak seutôt Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam geujak seutôt Siti Hawa. Geubeudôh Nabi Adam geujak, geujak, geujak lam uroe tarék, su'um that-that, meugeudong-geudong, hana RBT meusaboh, hana thot marit mancit dua geutok Siti Hawa. Geujak seutôt Siti Hawa. Jadi meuploh-ploh thon jak. Bak jak meuploh-ploh thon nyan, meureumpok lah saboh bukét, Bukét Manyang. Nabi Adam tinggai jih, bah taék ateueh bukét. Meunyoe taék ateueh bukét, mudah takalon ureuëng di miyueb. Udah Nabi Adam ék ateueh bukét nyan. Di ateueh bukét nyan lah Nabi Adam menadahkan dua tangannya, Nabi Adam berdoa. Meunyoe meubahasa tanyoe meunoe leubeh kureueng doa Nabi Adam. Ya Allah, ya Rabbi, Ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi ya Allah, beumeureumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah. Beumeureumpok lôn ngon jodoh lôn lom keulai, ya Allah. Ka treb that beupisah kamoe, ya Allah. Neubi beumeureumpok lom, ya Allah. Rupanya watée lheueh neumeudoa meunan, meudeuh di Siti Hawa teungoh geujak jih. Nampaklah Siti Hawa. Maka bukét nyang bak geudong Nabi Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah, bukét kasih sayang. Ya, bukét kasih sayang. Nyang keujeuet ureuëng nyang jak u haji, nyan jak keunan, ya, bak Jabal Rahmah. Atau tajak umrah, iba cit biasa lé travel keunan. Trok keunan, ureuëng beulomba-lomba ék ateueh bukét nyan. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh. Tugu raya, tugu lagée tugu bak Simpang Mesra nyan, ateueh bukét jipeudong. Rupanya lôn kalon na tulisan meunoe tuléh, meunyoe bahasa geutanyoe meunoe tuléh, "Jangan corat-coret." Artinya bék cici-cici, hai bi tuléh-tuléh. Tapi watée taék, watée taeu bak tugu nyan, ka peunoh ici tu. Cit ka meunan akai awak tanyoe lagée taeu tulisan bak kakong nyan, "Dilarang naikkan sendal sepatu," taeu watée ka meuleuho peundu kiban bék tapeuék. Rupanya bak tugu nyan imiyueb ituléh, "Jangan corat-coret." Ban taeu watée ka peunoh bak tugu, ureuëng hana pat coret lé, ka peunoh ituléh. Peue ta ituléh lé ureuëng? Ureuëng tuléh jodoh. Jadi Nabi Adam geulakée jodoh inan, maka ureuëng tuléh jodoh. Nyang agam geutuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong otomatis tuléh nan ureuëng agam lakée jodoh bak Allah. Ya, awak Arab tuléh bahasa Arab, awak Inggris tuléh bahasa Inggris, awak Indonesia tuléh, mandum tuléh. That jai lôn kalon mandum ka meucici-cici, lôn ka dua goe lôn jak lôn kalon, hana lôn teupat tuléh. Ka peunoh tuléh lé awak nyan, lôn tuléh na, lôn takot meutuléh na, na teuh peurumoh nan, peurumoh gob, jodoh gob, rek keu lôn teuh gabuek gob lom. Ha, jam poke nyang ka keubah inan gitu. Sebenarnya nyang geuyue hana deungoe lé, ya? Yue meudoa, maka ureuëng li tuléh-tuléh nyan pasti meudoa na, di bukét nyan. Iduek lam lungkiek batée, batée raya-raya mi. Iduek sampéng batée untuk meudoa. Nyan pasti meudoa meunoe, nyan ka lôn prediksi doa, pasti lagée lôn doa. Meunoe keuh nyan, nyang agam-agam, nyang muda-muda, nyang peureulée duek dua ateueh honda bak jalan. Nyan sai trok keudeh meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, nyang gadih. Gadih kan tujoh boh nami. Nyang gadih-gadih, tetrok gadih meunoe meudoa mi. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha, nyang peureté. Nyang duek yum lata. Na nyang ka geukode han geubi peugah. Tapeugah laju tiga tawoe hana masalah. Nyang tuha-tuha nyang ka lheueh na peurumoh trok keudeh lakée cit. Mampu lakée teungku kana jodoh, lakée tamah. Nyan meunyoe peurumoh na i likot, geukheun bak peurumoh nyoe beuraya kheun amin beuh. Amin beuraya geuyue kheun doa, beu kheun. Nyang keujeuet ureuëng kheun doa, ong, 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 nyang na rab até. Bèk na kheun amin barangkaho, nyoe soe meudoa. Ya, ladôm na ureuëng na. Amin. Amin. Bukan teupeu dah. Ladôm cit meudoa, anjing. Ladôm keu mana? Alladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Amin. In kuntum ta'lamun. Afala ta'qilun. Padahai afala ta'qilun teuh teuboh makna peue ka hana utak. Doa likot. Amin. Itu ya Allah hana utak. Innaka la majnun. Innaka la majnun, peue kah pungo kan dua. Ijok lah, ya. Amin. Neutueng kamoe pungo, ya Allah. Kan cukôp bangai ureuëng likot. Nyang keujeuet ilong meunyoe ureuëng baca doa meu-om-om hana kuat patéh ke. Hana doa kadang aja. Ya kan? Beuraya-raya laju. Na masa raya, ci deungoe. Na masa tapeurayeuk. Lagée seumayang. Seumayang na sir, na jihar. Teuleuho sir. Watée mugreb jihar beuraya su. Isya beuraya su. Tameudoa lagée nyan cit. Watée lam kawan ramé beuraya. Na iseuôt amin lé gob. Na doa nyang ubeut. Tameudoa hana raya su. Pat, sidroe di rumoh. Ya, meunan. Bék meubalek nyoe. Watée lam kawan. Di rumoh. Wah, ngek, wah, ngek di rumoh. Wah, ngek bak igoe geutanyoe tumbok. Ka. Rupanya na ureuëng agam geumeudoa keu peurumoh di likot. Geukheun bak peurumoh. Nyoe ka kheun amin beurayeuk. Geumeudoa di lakoe di likot. Ya Ilahi, mah hana raya geumeusu. Ya, nyoe mah hana lôn raya geumeusu, hana teupeue tu. Nyoe keuh latih meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Kan saboh teuk, sabab saboh hana awai. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng meunasah tibang, meusén tahan that, tapi bodi ancô. Di peurumoh likot hana geuteupeue, geuseuôt lagée apa meunan. Amin. Hana geuteupeue, sangkira geuteupeue. Nyan batée bak ulée geukhok. Ya Allah, Allah keudeh tibang, bék keunoe nyang meudoa kon-kon ma nyan. Tapi kan hana geuteupeue geuseuôt. Amin. Nyang aneh, peurumoh na doa khusus likot. Siap. Hana peugah-peugah cit bak lakoe. Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén. Jadi jak u Arab nyang peuke rupanya. Pupu u Arab ka u Krueng Raya mantong keunan. Inan, inan seuleusai masalah. Pat neuheun, na neuheun, la neuheun, han seuleusai, la neuheun na tumpok. Nyang bang ureuëng tanyoe lakoe lakée nyoe peurumoh lakée jih, boh pajan teuguwoe karu lé lom, woe haji karu. Woe umrah pakai meucre dua, rupanya doa laén ini. Bukai lé. Hok ka trok ceurita. Hana leuge-leuge dakwah lé. Nabi Adam bubuet ka keunan. Nabi Adam watée lheueh geumeudoa, rupanya deuh Siti Hawa. Geutreun Nabi Adam, jak meurumpok ngon Siti Hawa. Tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Peue ata Arafah? Arafah artinya makrifah, kenal. Artinya padang kenal mengenal. Meuturi keulayi Adam ngon Hawa di dunia. Nyan. Watée meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa nangku, Nabi Adam hana kheun keu lagu. Kon lagée tanyoe-tanyoe lagu, tapi-tapi dempeue lagu. Udeb nyoe cit ka ngon lagu, lagée nyoe dakwah beuna lagu. Droeneuh ka bunoe ka neupreh-preh lom lagu, hana lagu lom. Nyak preh man. Nyak woe ju hana lagu. Hai lagu lé. Su teuka lagée su, lagée su meutotang. Ka bai dah lagu lom. Aneuk miet muda lagée nyoe sineuk watée malam culok headset lam punyueng. Habéh lagu 100 boh baru teungeut. Nyoe taculok beuet lam punyueng, maté mama nyang deungoe. Tapeudeb beuet bak meuseujid poh 3 malam nyang paké ureuëng tu. Salah-salah panitia ipoh. Poh 3 malam peudeb beuet mengganggu orang tidur. Cit na ureuëng peugah, ya kan? Meusuboh mantong kadang-kadang rab suboh tapeudeb, peudeb tiep ai bah, mengganggu orang tidur. Peue mengganggu orang tidur? Ureueng jak ngon honda, bak jalan, pakah neudong bak jalan, cokok bina mengganggu orang tidur. Nyan, meunyoe tapeudeb beuet beungéh nyang hana na beungéh lagu, peudeb musik malam, dung dang bung bang bum, simalam beungéh. Nyan peuduek keyboard di sampéng rumoh tanyoe. Di ureueng sampéng rumoh blah runoe karab abéh umu geupuléh geudeungoe keyboard. Ya kan? Baroesa ci neueu Jawa, ya kan? Teungoh keu teungoh lagu, lagu peue? Stephen peue? Stephen, Seventeen. Ha, Seventeen. Teungoh grok-grok geugulong ju lé Allah Taala. Ngai, ya, ya, grok lah tsunami. Ha, itu ya cek pi lagèe nyan. Ya ukeue na rencana peuduek lam konser, peuduek ju, peuduek ju. Cen laju. Tapi ka preh kuat woe lôn lé. Sampai keke roh kena. Ka lé. Rupanya hadirin yang berbahagia, itanyoe cit lagu tapi uroe nyoe cit ureueng inong na rah ija si ôn ka peugah teungoh rah ija keu lagu nyuci, nyuci sendiri. Na tagun bu ka peugah masak, masak sendiri. Beudah geujak bak mall lom, meusireuk bam reubah. Jatuh bangun aku, bangun lagi. Aneuk inong lawét nyoe cit neukalon. Ya. Aneuk inong lawét nyoe. Nyan kon beulaén sapeue hai bloe, tapi HP beuna. Nyan HP uroe nyoe ka itamong rukon iman nyang keutujoh dah. Alah. Nyan aneuk dara bibir raya imat HP, ku tijak meunoe imat HP, ai tijak HP. Tijak ikan jih kena HP. Nyan ho nyang jak nyang keu HP nyan peuleumah hai jih ngon HP. Watèe tatanyong HP nyan padum yum HP 3 juta setengah, 4 juta. Paleng ubit uroe nyoe HP-HP Cina 1 juta setengah, ya. 1 juta setengah ék bloe. Nyang han ék bloe nan deupeue kitab. Ibeuet engku kitab matan takrib, ya. Ka jameun Salome saboh kitab ramé-ramé. Kongsi bak kau. Geutanyong lé teungku ikah na kitab, hana, galak geubloe. Yum kitab matan takrib 7000, han ék bloe. Ci neueu rumoh tanyoe nyoe, laptop na tanyoe, TV LED tanyoe, alèh nyan AC tapakèk, padum yum AC, 3 juta setengah, 4 juta yum AC, kulkas na tanyoe, dispenser na tanyoe, nyang han ék na nyang keu Quran lam rumoh tanyoe. Aci lôn tanyong rumoh droeneuh, na Quran limong boh rumoh, bèk deungoe saboh. Limong boh Quran, na Quran limong boh rumoh. Ah, nyan untuk na kadang-kadang dia kena, nyan tuléh droeneuh watèe woe hana, nyan teumurka dosa. Quran, ngon Quran teumeuet. Itu nyoe Quran limong boh, padahai padum yum saboh Quran. Meunyoe tapeugah hanjeuet 100.000, 100.000, limong boh 500, 500.000 Quran limong boh, HP 1 juta setengah saboh. Nyan keuh sifeuet nyoe, helm 400.000 aneuk miet muda, ibloe helm 400.000, pakèk nyang gèt helm 400.000, ék ibloe 400.000, nyang han ék ibloe nyang keu tupi nyang 30.000, uroe Jumat ijak u masjid, u masjid tan isok tupi dum. Ci neueu tanyoe sifeuet nyoe lakèe meu'ah. Ci neueu malam nyoe ureueng inong lakèe meu'ah, nyoe ureueng inong nyang na di Tibang malam nyoe nyang troh mandum lagak-lagak, ci neueu mandum pakèk jilbab. Mandum salihah malam nyoe keutingoh hom kan. Ét malam nyoe mandum meujilbab. Ureueng inong meujilbab rok panyang malam nyoe. Tapi tanyoe agam pakon hana perubahan tajak bak dakwah. Dam deh tanyoe agam tasok tupi tajak bak dakwah. Bajèe beulagak bèk ngon bajèe oblong jak bak dakwah. Bèk ngon ilu-ilu model beukah lapan pat beukah nyang lagèe ikab lasèe tu. Itanyoe kan bak dakwah jak lagèe ilu beukah inoe, bajèe-bajèe oblong tupi tan. Meunan jak bak dakwah, entai eu lagèe ureueng lét bui jak bak dakwah. Ileumèe hai lop lam ulèe teuh modal nyan. Tanyoe hana siap tatueng ileumèe. Tanyoe ureueng tueng ileumèe, tanyoe beugleh lé, tanyoe beupah lom. Beugöt barô tadeungoe ileumèe. Hai tamong bu. Jadi dakwah ini bukan sebuah hiburan mantong. Keubiet-keubiet meupiké keu hiburan dakwah. Dakwah itu adalah tuntunan kepada kita, bukan tontonan. Jak bak dakwah kajak nonton, bèk peugah nyoe ho kajak kuat nonton dakwah, salah. Dakwah bukan dinonton, tapi tuntunan keu geutanyoe. Watèe deungoe nyoe na amal. Pakai nyang lôn peugah nyoe, helm 400.000, tabloe, tapi jak masjid uroe Jumat hana helm, hana tupi nyoe 40.000. Beuna tupi teuh. Droe-droeneuh hai muda-muda, beu-o neusok tupi, kadang tupi model nyan malèe, neubloe tupi model beuneung, neusak lam gantong, watèe disaah seumayang neusok, kadang beu-o neusok malèe. Dan seubeuna jih hana peue malèe teuh. Peue nyang ka malèe nyoe budaya tanyoe Islam. Nyoe meunoe cara Nabi tanyoe, tatôb pakaian, tasok beugöt meunoe. Meusti keu lé ureueng, sok-sok além kan. Ibrahim sok-sok além ikheun ya. Kan jeuet tabalah. Meusti kheun sok-sok além tabalek, sok-sok bangsat. Oh ya. Ikheun, "Ada bau sorga ya." Ikheun geutanyoe bau sorga, itu juga dengan adalah bau neraka cukup kheng belar nan, ha? Apa maleh? Ya. Inilah tanpa terasa tanyoe ijajah, keuneuk ijajah. Tanyoe dumpu ka ijajah, ijajah bahasa, ijajah adat. Maka lôn tanyoe kan, terharu that lôn, ban lôn jak keunan sah, empat peuduek moto tanyoe, lôn keubah moto bak rumoh Pak Geuchik, bang. Rumoh Aceh, ya. Masya Allah, nyang keupat tinggi rumoh Aceh lah. Peugah na dua boh rumoh Aceh. Nyan nyang hayeu. Nyang meunan. Bila peureulèe ci neujak u Padang, u Padang neujak. Ci neu-eu u Padang, ban ta-eu kanto-kanto gob di Pariaman, di Padang, ku sab, ban ta-eu kanto sab, ci bak rumoh Padang ju, rumoh gadang. Ha, rumoh bulan tinju ateueh. I keudè-keudè peugah, daerah Langsa Teungku, na rumoh Padang saboh, kon rumoh Padang, rumoh makan awak Padang. Lagèe nyan jih peugah Teungku gamba nyan. Nyan ban ikob. Ikob rumoh nyan meuri ju ban tajak u Padang. U Aceh uroe nyoe hana tatu'oh lé. Nyang khudroe kanto bupati uroe nyoe ci peugah lagèe rumoh Aceh. Kanto gubernur beuraya peugah rumoh Aceh, beumeui. Itu ka rumoh Aceh ipat saboh peuduek deh. Tijak lé ureueng bai tamong dari hideh keunoe, hana teupat Aceh. Intai eu kanto bupati, eu kanto dewan manoe, hana meutateu'oh lé, keu Aceh han jeuet, keu Indonesia han paih. Hana meutateu'oh pih. Kamoe beu rumoh beuraya meutingkat-tingkat. Teuduek pucak ai watèe. Na nyang tapiké peue meuseujid. Na nyang roh tapiôh, wan tapiôh. Kanto, Pak, ka geulet nyan. Itu kan salah saboh segi kan? Salah saboh segi, artinya adat budaya geutanyoe ka ijajah gob. Ini mantong kan, peutreun nyoe kita peutreun taglang gaki lam tenda. Kali nyan. Kabeh ijajah. Pakaian-pakaian droe teuh hana meuri lé ureueng Aceh, trok pakaian han tateupeue lé ureueng Aceh. Malah ureueng Aceh uroe nyoe cit hana teupat tebak lom. Meu dari segi profil wajah mantong, cukup susah tatebak ureueng Aceh. Hana patéh. Mudah tatebak gob. Ban ta-eu sidroe ureueng putéh-putéh, ubeut-ubeut ureueng Cina. Mata nukib Cina. Ban ta-eu putéh lagak meunan, meuhi Jepang. Ban ta-eu raya panyang, Amerika. Ikob meuri ju, Belanda. Taturi gob. Meujawa mantong, nyoe lakèe meu'ah na awak Jawa. Meusi na Jawa, Jawa taturi nyan sang Jawa. Tajak lam gampông Jawa, ta-eu rumoh miyueb-miyueb nyan awak Jawa. Taturi, awak Aceh hana teupat tanda. Ci neu-eu tipe ureueng Aceh, nyoe lagèe lôn peugah. Ban ta-eu gob meusi luwa nanggroe ideh, Belanda deh, India, itam-itam ureueng nyan India. Awak Aceh. Nyang putéh leubeh bak Cina lom. Nyang putéh. Awak Aceh. Ban ta-eu sép putéh, peue ureueng lé. Teuka basa Aceh peugah ba. Masya Allah. Ya kan? Ha, maka ci neu-eu awak Aceh nyang putéh leubeh bak Cina. Na lom awak Aceh nyang lagèe awak Amerika. Abu Paloh Gadeng, Abu Paloh Gadeng na teuneuk. Abu Mustafa Paloh Gadeng, meunyoe geuduek Abu Mustafa ngon awak bulèe, hana taturi nyan ureueng Aceh. Cit lagèe awak bulèe. Abu Paloh Gadeng. Abu Pantan almarhum raya panyang ureueng. Ubé raya Abu Pantan. Almarhum Allah maghfir lahu, beuluwah kubu. That raya Abu Pantan, meunyoe geuduek ngon awak Nigeria, awak raya nyan, hana taturi awak Aceh. Maka ci neu-eu awak Aceh, nyang putéh leubeh bak Cina ureueng Aceh. Nyang raya panyang leubeh bak Amerika. Nyang lukib leubeh bak Cina, leubeh bak awak Jepang dia. Nyang itam, nyan pih lakèe idin awak India tu. Le dia. Maka ureueng Aceh nyoe cibebeu sapeue hi nyoe. Kita eungkang nyoe peue? Hana toh. Makanya kalian pun lom uroe nyoe budaya lagèe bahasa. Tanyoe trok bak bahasa Aceh. Di Banda Aceh nyoe Teungku, ci neujak meunyoe kon ata lôn peugah. Droeneuh Banda Aceh tinggai lôn 14 lé, tapi lôn teupeue suasana Banda Aceh. Ci neupiôh bak kanto-kanto uroe nyoe. Neupiôh bak keudè-keudè uroe nyoe. Ni that-that nyang ka peugah bak bahasa Aceh, keucuali awak meukat bodrin nyan jalan. Awak meukat bodrin nyan bahasa Aceh, "Piôh, piôh, piôh, bang, piôh, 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 ndak salah, bodrin, wah, tageumpang, wah, tageumpang. Siang, wah, tageumpang, blai buka plang, siang. Tu dapat tahu lah, dapat tahu lah plastik ju." Bahasa Aceh. Tapi ban tapiôh bak toko ponsel, neujak keunan u Peuniti keunan. Ban neupiôh bak toko ponsel, neukeucak ni inong dalam. "Na pulsa, Dek, atau pulan, Dek?" "Nggak tahu." Nggak tahu bahasa Aceh. Pat tinggai? Tipai. Tumbo, tumbo. Sakit hati. Hai, meunan lah contoh bek ilak awak Sibren tu kan. Ha, meunan. Kan bak peugah bahasa Indonesia, hancur bahasa, nggak bisa bahasa Aceh. Lahirnya di mana? Tipai. Bahasa ka ijajah nyoe. Jadi budaya ka. Jadi tanyoe ureueng Aceh, tameurumpok ngon bahasa Aceh yue. Kenapa bahasa droe? Takheun dan jak u Amerika tengok. Nyang ureueng nyang ka meurunoe bahasa Inggris pih hana leupah-leupah wai. Hé, meurunoe bahasa Inggris ina, ina bapak, ina pak jurusan, baik nyang ina. Ah, ina. Ka ina awak nyan dudoe na ngawak lam baét, keupeue bahasa Amerika. Meurunoe bahasa Inggris, cok jurusan bahasa Inggris, 8 thon atau 4 thon meurunoe bahasa Inggris, ka lagèe ié bahasa Inggris. Leupah hana bahasa Inggris, ina baét tinggai. Meurumpok awak ureueng gampông ku takdir na kan? Tina ke daerah nyai tungkop na. Meurumpok Pak Geuchik. Ku bahasa Inggris ma Pak Geuchik. Pandai ya Pak Geuchik. What is your name, Pak Geuchik? Ku tahu Pak Geuchik, saya got name, ku tahu lah. Ngon ku imum meurumpok. How are you, ku imum? Ku tahu ku imum ada aneuk kayu kah ke imum ni. Ku bahasa Inggris. Bukai jak. Bukai lah. Ho ka trok cerita. Ka, ci neuleu lôn peugah bunoe. Aneuk dara lawét nyoe cit ka HP mieu. Nyan teuseupôt cok HP nyan. Ah, keunan bak tutu nyan, bak tutu panyang nyan. Di gob na nyang keumawe blah nan macam lah. Nyan bak HP hana tuwoe ya, selfie. Makna jaroe dua ni lah. Foto. Ha. Nyan handset, nyan handset kan. Nyan na nyang teungoh video call. Teungoh putren-putren jilbab. Weh, lewat tu. Tuléh na. Pipi ini sudah kayak bakpao. Kayak bakpao. Ha. Nyan handset ngon jaroe na ba tungkat nek ka meuninggai lom. Ha. Ikuti. Tren foto. Teuh foto, upload ke Facebook, tuléh bak Facebook, sisa kemarin. Sisa tahu nyoe bukan sisa kemarin. Si ontok hana laén. Atau tuléh, bèk hana sagai. Aduh, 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 hampir nggak sanggup kita jilat. Eh, tadi ya. Jilat bahasa Indonesia kali, hai tadi. Enggak sanggup kita jilat, berarti hai tadi. Anak harimau terkelupas. Anak limong pluek. Pigi kejar mamamu sana. Kayak lit mah kejar. Pigi masuk dalam pokok bambu pigi ya. Pigi masuk dalam pokok bambu kayak lop langkring jak lah. Buka le, buka kena. Rupanya Teungku, aneuk agam pih lagèe haba nyan teuka seupôt bak HP foto-foto teuh dudoe keu lagu cit nyang lôn peugah lagu. Ipo agam ka keu lagu, "Dek. Dek." Adek nyan tari tapi iklan. "Dek. Ilong kan? Manok na, kaméng na, iték na, leumo na." Teuka jak rumoh, muwe ata. Seuôt po inong, ilong pih, ha, Honda na, kapai na, moto na, apartemen na, teuka jak rumoh, rot rubah rumoh. Di Nabi Adam, hana kheun keu lagu. Ban meurumpok ngon Siti Hawa, teubiet Yusuf. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Nyan kheun Nabi, rupanya itulah tidak henti-hentinya di mulut Nabi Adam dan Siti Hawa. Rabbana zalamna, ya Allah, Rabbana zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Rupanya cukup treb geumeudoa keu Nabi Adam. Meuthon-thon doa Nabi Adam. Ternyata doa Nabi Adam tergantung di antara langit dan bumi. Meugantung doa. Hana geutueng doa lom lé Allah. Pajan barô geutueng doa? Di saat Nabi Adam geutamah doa saboh teuk. Peue ata doa Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bibarakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan keuh barô teumbus doa. Nyang keujeuet doa geutanyoe meunyoe hana seulaweuet, ku hantom langét. Rupanya watée geukheun lé Nabi Adam, "Neupeuamphon kamoe, ya Allah, deungon beureukat Muhammad." Barô geujaweueb lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugét keu Allah? Muhammad golom kupeugét. Nabi Adam pertama, Nabi Muhammad yang terakhir. Kan paleng treb that-that keudeh Teungku, meulheueh nabi-nabi laén lé meureutoh-reutoh thon. Meuribée-ribée thon, Adam, Idris, dari Adam keu Idris padum ribée thon, dari Idris keu Nuh, alheuh nyan dari Nabi Nuh keu Nabi Saleh. Tingkat Nabi Isa ngon Nabi Muhammad mantong, sampai peugah keu lagu, 600 thon lheueh Nabi Isa, tan lé agama di dalam alam. 600 thon, artinya 6600 thon lheueh Nabi Isa, sampai na jameun saboh meulheueh bacut treb, barô keudeh Nabi Muhammad. Neu dari Nabi Adam keu Nabi Muhammad keu meuploh ribée thon. Tapi Nabi Adam geumeudoa ngon Nabi Muhammad. Maka geutanyong lé Allah, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri kah Muhammad golom kupeugét keu Allah Taala? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupasoe roh lôn, watée neupruh roh lam tuboh lôn, rupanya roh Nabi Adam iék watée trok bak takue. "Wa rafa'a ra'si," aku angkat kepalaku, kheun Nabi Adam. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," aku lihat pada tiang aras. Lôn kalon bak tiang aras, ya Allah. Nan teupat tiang aras? Bak langét ketujoh. Nan teupat langét ketujoh? Ya, ateueh langét keunam. Beda nyang langét keunam, ya, ateueh langét keulimong, ya, ka payah panyang ju cerita. Rupanya kheun Nabi Adam, "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang aras. Rupanya bak tiang aras maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh bak tiang aras. "Alimtu, ya Allah, aku tahu, ya Allah. Karena setelah namamu, ya Allah, ada nama Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang mulia, ya Allah. Meunyoe kon Muhammad nyan ureuëng nyang mulia, ya Allah, tidak mungkin ada namanya setelah namamu, ya Allah. Faghfir lana, ya Allah. Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad." Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, meunyoe nyan kapeugah, sadaqta, ya Adam. Benar engkau, wahai Adam." Maka geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan leubeh Nabi Muhammad. Ka? Padum boh ka keuleubehan Nabi Muhammad? Dum Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Di Nabi Adam pih geumeudoa ngon Nabi Muhammad. Itu keuleubehan. Le lom nabi-nabi laén nyang geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Tapi bék nyan lé tapeugah, ka saboh. Itu keuleubehan Nabi. Nyang keudua, keuleubehan geutanyoe malam nyoe geupeugét sibagai umat Nabi Muhammad. Peue that leubeh teuh? Ha, cit deungoe leubeh tanyoe, bék hana teupeue droe leubeh. Nabi Muhammad, nabi yang penutup, khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Artinya, tanyoe umat nabi yang penutup. Berarti tanyoe pih yang penutup di antara umat-umat nabi yang nabi yang akhé. Berarti tanyoe umat yang akhé. Peue that leubeh akhé? Nan teupat leubeh akhé? Lagée cerita bunoe, Abdul Wahid phon, Abdul Samad terakhir, leubeh Abdul Samad, sabab akhé. Neubeudôh malam nyoe neujak bak dakwah lhée neuh, peurumoh sidroe, lakoe sidroe, aneuëk sidroe, lhée neujak. Rupanya teungoh-teungoh dakwah, ibeudôh aneuëk droeneuh bru jak woe. Ka iwoe aneuëk droeneuh. Karena jih awai woe, soe ipreh? Ipreh mak, ipreh yah, ka. Rupanya geubeudôh peurumoh, geuka siteungoh 12 geujak woe peurumoh. Aneuëk gunci bak lakoe, soe geupreh? Geupreh lakoe. Lakoe nyang teurakhir that geuwoe, ka habéh iwoe gob, barô geuwoe gobnyan. I lakoe gobnyan soe geupreh? Hana preh meusidroe pih. Ureuëng teurakhir pane preh. Ya kan? Kecuali geupreh hantu, ya. Meunyoe meunan nyang teurakhir hana preh gob, keu meunan cerita. Ha, meunyoe meunan umat Muhammad geupeugah lé Allah umat nyang teurakhir, keupeue bék payah preh gob? Pat tapreh? Lam kubu. Han patéh ci neueu contoh. Adam, Idris, Nuh. Nabi Adam hana tadeungoe na umat, ka tadeungoe umat Nabi Adam kan? Nyang na tadeungoe cuco Nabi Adam, Idris, hantom tadeungoe umat Nabi Idris. Nyang sering tadeungoe cerita umat Nabi Nuh, ya. Ha, Adam, Idris, Nuh. Ha, dari Nabi Nuh, dari Nabi Nuh jameun sampai keu malam nyoe, padum reutôh ribée thon ka? Padum reutôh ribée thon? Tatuléh bak komputer, lakée meu'ah komputer, hai kira lé nyan. Artinya sudah ratusan ribu tahun dari Nabi Nuh jameun sampai keu malam nyoe. Lôn tanyong, Nabi Nuh ho? Ka meuninggai. Umat Nabi Nuh ho? Ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai, umat Nabi Nuh pat? Lam kubu, lam keulumbu droeneuh. Lam kubu. Keu nyoe lam kubu. Ureueng lam kubu kan dua macam. Meunyoe kon seunang, susah. Susah ureueng di donya hana peue pajoh, hana peue cok. Susah ureueng lam kubu teuntèe keunong poh, ya. Ban geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Han jeuet geuseuôt. Bum, geupoh lé malaikat. Sigoe geupoh tujoh lapéh tanoh jamok. Geucok tungkat malaikat geucungké. Geucungké teusuet, nah, geutanyong lom, ata thot, "Man rabbuka?" Soe Tuhan? Han jeuet seuôt, geupoh lom, nyang keu nyan buet sabé malaikat. Sabé-sabé nyan buet, geupoh. Cit tabayang teuk, mulai phon jameun masa Nabi Nuh sampai keu malam nyoe mantong keunong poh umat Nabi Nuh lam kubu. Itanyoe di Tibang mantong pipéh rukok droe. Ya agam. Nyang inong mantong baju-baju bumbong karet. Ha, cit neu teuk awaknyan keunong poh. Teuma umat Nabi Nuh nyang ka meureutôh ribèe thôn keunong poh. Teuntèe geutanyong bak malaikat nyoe basa geutanyoe, "Hai malaikat, sampai pajan neupoh kamoe?" Geujaweueb lé malaikat, "Sampai ureueng lam kubu meunyoe keunong." Teuma ka geutanyong lé umat Nabi Nuh nyan, "Sampai pajan neupoh kamoe?" "Sampai kiamat." Geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Memang kiamat pajan?" Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat ilèe, awak Tibang gohlom habéh maté." Peue urusan kamoe ngon ureueng Tibang? Geujaweueb lé malaikat, "Karena awaknyan umat Muhammad." Bunoe bali mulut. Nyan, eh. Nyan keuh maka ureueng lam kubu cukôp jra keunong poh, dia mantong takhém-khém. Meunyoe meunan soe laba tanyoe akhé ngon ureueng awai? Laba tanyoe akhé. Nyan, hikmah geupeugah umat Muhammad akhé zaman bèk trép lam kubu. Nyan, ka saboh? Ha, keulebihan. Nyang keudua, umat Muhammad óh lheueh geupeugah akhé zaman, umu geupeupaneuk. Jadi tanyoe paneuk umu, kok hana panyang umu tanyoe. Pakon hana panyang? Nabi tanyoe paleng paneuk umu. Nabi laén na nyang 1000 thôn, nabi laén na nyang 800 thôn. Nabi Muhammad 63 thôn woe bak Allah. Nabi Muhammad 63 thôn. Malah na leubeh geutanyoe umat, geutanyoe umat nyoe na cit nyang 70 thôn ka. Ya kan? Lakèe meu'ah, Mi, nyang duek bak binéh jalan, na nyang 63 ka umu nyoe, Mi? Na? Ha, nyoe berarti meunyoe seutôt Nabi Muhammad ka keu 2019, hana meuteumé kalon. Pucit ganti-ganti presiden, gadoh apa nyang ganti presiden, ganti meuteumé udah. Meunyoe taseutôt lagèe Nabi Muhammad, 63 thôn. Maka umat Muhammad hana panyang umu. Pakon han geupeupanyang umu? Nyan, kalon. Rupanya meunyoe panyang umu, panyang maksiet. Meunyoe panyang maksiet, trép lam iho jawaban. Maka umat Muhammad na umu diskon lom. Kiban umu diskon, tanyoe keunan umu balek. Dari umu balek hana wajéb seumayang. Pajan sampai pajan tanyoe barô wajéb seumayang? Watèe umu ka balek. Meunyoe ureueng agam umu 15, artinya itamong keu 16 barô wajéb seumayang, wajéb puasa. Di miyueb nyan hana geutuntut. Ureueng inong umu 9 thôn. Berarti tanyoe meunoe Teungku, meusi kamoe agam, na umu 20 thôn. Meuninggai 20 thôn, nyan koh 15. Umu balek koh 15, tinggai 5 thôn. 5 thôn na tajak beuet keunan u tungkôk 3 thôn nyan. Berarti 3 thôn ka koh lah, 2 thôn bermasalah. Meunyoe 2 thôn geucok geutiek lam nuraka. Ci neubayang teuk, meunyoe umu tanyoe geubi 1000 thôn. 1000 thôn ék taseumayang. Paleng teuga taseumayang, paleng teuga tapuasa 200 thôn, 200 thôn habéh teukarat 200, 800 thôn maksiet. Ma 800 thôn maksiet ék tamong syeuruga? Ha kan? Meunyoe tamong nuraka, sama dengan 800 thôn lam, meunyoe 800 thôn lam nuraka Teungku, angoh di na geubalek-balek malaikat. Ban lheueh geutiek inan, ka angoh tadi, geukheun lé malaikat rot teuk, ka jibalek ka angoh. Trok malaikat nyoe, bah, barô 50 thôn, 750 thôn tu. Na peue taéh lam nuraka. Tapi karena umat Muhammad bunoe Teungku, ci neukalon, umu siap, ban lheueh koh-koh 2 thôn masalah. Nyoe ngon 2 thôn nyoe geutiek lam nuraka. Ahli nyan ci neueu lom. Siuroe di akhirat. 1 hari di akhirat, 1000 tahun di dunia. 1000 thôn di donya. Sikhan uroe di akhirat, 500 thôn di donya. Man 2 thôn umu donya ka hana trok meusijeuem di akhirat. Meusiminét tan trok. Bang geucok pluek geutiek, galom layai geukheun malaikat droe teuk, beu ju awak droe teuk awak tibang. Umat Muhammad, umat Muhammad, ideuh lé Muhammad, ideuh tanyoe-tanyoe teuk, bu beungkek ju lé ya. Hana treb lam neuraka. Ya, karena hideh. Hideh siminét, hideh ka meuploh thon cit inoe, meuploh ribèe thon cit kan? Ya, na berarti hana treb di neuraka. Nyoe hikmah umat Muhammad geupeupaneuk umu. Ya, nyang paneuk umu. Nyang meudoa panyang umu barokon tho. Ka jak balek. Nyang kadang doa bu panyang keu umu, bu panyang, keupeue panyang that, meurah-rah maté hai teuh. Ka teutiek lam paéh bu han jak pajoh teuh taba jak ronsen maté maté-maté ronsen bak. Jak ngon dukon ka teusét lidah dukon lapan droe teusét lidah hana puléh-puléh rupa hana droe peugah umu panyang that. Ka teutiek na nikah ye. Ka balek-balek gura. Nyan teutatôh ék tapike bu. Ya kan? Nyan ék, lheueh tôh ék kheun bak aneuk, keunoe jak nyak kamoe kuah kan. Kheun lé aneuk ék bak, kon bu. Nasi uduk. Nasi uduk. Padahai ék lheueh tatôh nyan duek umu ka panyang that kan, hana muphom lé ka. Bukai lé. Ha, meunyoe meunan nyang talakée bak Allah, walaupun doa tanyoe, "Tawwil umurana," ya Allah, panjangkan umur kami. Makna panyang kon hana maté-maté. Arti panyang berkat, beubeureukat umu. Maté malam nyoe jeuet maté, ya Allah, neupeuteuek tsunami ngat maté kamoe maté malam nyoe mandum. Maté di malam nyoe hana peue, tapi maté dalam leubeh-leubeh empat ikeue rumoh Allah peue ya tu. Inoe malam nyoe, tsunami bungong jum linggai di mandum inoe malam nyoe. Empat lam rumoh Allah, inoe meusapat lam masjid. Masya Allah, geutong lé Allah sebagai hamba. Cukup mantap daripada maté awaknyan di panggong band. Nyang yo teuh maté, maté bak binéh laôt, teungoh tameulhon, teungoh tameuzina. Maté lam ibadat. Droeneuh mina yo maté lam masjid. Droeneuh han maté lam masjid luwa ni adu. Bukai lé. Di donya kan kaya keu meuseujid. Ujak bak dakwah di luwa geuduek, han geutamong dalam. Neupiké jak bantu that meuseujid droeneuh. Hai donya nyoe beukaim, beutajak-jak meuseujid. Tanyoe meunoe tapike, tanyoe tapike nyoe hikmah jih watée trok meuseujid beutaseumayang baru na pahala. Kon, Allah Taala kon bak seumayang mantong geukira tanyoe. Bak na tajak meuseujid, nyoe silop tanyoe nyang tabloh lam lampôh meuseujid. Tingkat tajak lam lampôh meuseujid mantong ka na pahala. Keu nyoe mi. Sebab meunoe ci neueu, di akhirat nyoe seuréng tanyoe tabaca Yasin na tabaca, tapi hana tapahami nyata nyan. Dalam Yasin ci neueu, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Singoh di akhirat, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Geugunci babah tanyoe, "Wa tukallimuna aidihim." Ipeugah haba jaroe tanyoe, "Wa tashhadu arjuluhum." Iék saksi gaki. Jadi tuboh tanyoe iék saksi di akhirat. Geutanyong bak gaki singoh, "Hai gaki, masa lam donya ho kajak?" Ijaweueb lé gaki, "Kujak u meuseujid." Hana jak jaweueb lôn kuak seumayang. "Kujak u meuseujid." Tajak u meuseujid kana ka glah gaki. Walaupun dia atau iya. Geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, masa lam donya peue buet kah?" Meunyoe na tamat Quran, kumat Quran, mat. Hana tanyong baca bak jaroe. Jaroe sabab kon tugaih baca, jih babah baca. Ka glah jaroe, maka jaroe beuseuring tamat Quran. Nyoe jaroe nyoe na mumat jaroe ngon ureueng malem. Nyoe gaki nyoe na ijak meuseujid. Nyoe gaki nyoe na ijak bak dakwah. Itu semua menjadi saksinya. Benar. Bukai lé, bék tapeupanyang rana. Teungoh lôn peugah bunoe, umat Muhammad geupeupaneuk umu lé Allah. Jadi, hikmah geupeupaneuk umu bék panyang maksiat. Ka, dua. Nyang keulhèe, umat Muhammad nyoe umu paneuk, amalan niet. Amalan niet. Syurga meuhayum. Kiban cara amalan tanyoe niet bisa tablôk lam syurga? Meunyoe amalan tanyoe uroe nyoe untuk tamong syurga, jangankan untuk taneuk tamong syurga, bée syurga nyan mantong ngon ibadat tanyoe hana sesuai. Ci teumayang, teumayang tanyoe uroe nyoe, seumayang tanyoe leuhô, asa, mugrib, isya, suboh, kadang nyan mantong nyang limong watée nyan hana teratur, ya. Meuseumayang hana teupat watée tanyoe. Walaupun seumayang sah, tapi le tanyoe teubah hana paih watée. Yue seumayang leuhô watée siteungoh sah, seumayang siteungoh lhée. Meunyoe ngon manusia ka jameun ka ipeucat tanyoe. Seumayang asa tanyoe poh 4, seumayang poh 6. Mugreb, alah mugreb kadang beu teulat, nyang keu nyan apa, isya meunan cit ga, peue lom nyang tinggai seumayang. Jadi ngon ibadat tanyoe nyoe, beumeuteumé syeuruga. Jauh that-that. Hana mungkin. Tapi Allah punya cara. Nyan, ci neueu lôn peugah cara lé lôn saboh, ci neuseumiké lé droeneuh nyang trok nyoe mandum, mandum neujeuet ci neuseumiké, dan lôn piké nyoe beuneuteumé ci neueu. Neuteumeung jawaban. Ha, nyoe contoh. Sidroe aneuk miet muda nyang na di Tibang nyoe malam nyoe, Teungku, na péng jih 60 juta. Péng 60 juta. Keubeutulan di Banda Aceh, di tong meuseujid inan pui Pasai Aceh kan? Ha, Pasai Aceh, na ureueng keuneuk peubloe toko. Toko nyan lhèe boh tingkat. Di dalam méuh mandum imeukat méuh. Rupanya hareuga toko nyan ineuk peubloe cash 5 miliar. Aci deungoe ceurita lôn peugah nyoe, teumeung lam ulèe nyoe. Hareuga toko 5 miliar. Seudangkan aneuk miet muda nyang na di Tibang na péng 60 juta. Ijih méuh that-that, hawa that-that, keuneuk duek lam toko nyan nyang hareuga 5 miliar. Ék na cara ron? Na cara, ci neumiké dak? Ék na cara bri teumeung duek lam toko nyan péng 60 juta, yum toko 5 miliar. Ék na cara? Hana kan? Meunyoe neutuléh bak Google, ilakèe meu'ah Google, han ék teumiké cit. Ah, tapi ci neueu lôn peugah cara apa? Untuk meunoe cara geupeugah lé Allah. Ijih cara jih meunyoe péng 60 juta, hareuga toko 5 miliar, bèk tabloe toko. Peue cit? Tabloe ureueng lam toko. Na imeukat ureueng? Na imeukat ureueng? Hana, meunyoe hana imeukat ureueng, tameukawen ngon aneuk ureueng po toko nyan. Cara tamita, tarayu beupat, ta-inbox teungoh-teungoh malam, ta-WA jih, tamita lumbôi, tatelepon, tarayu beugöt. Hai tem Teungku, hai tem tamita péng, tajok bak teungku-teungku abu-abu meutujoh droe, tayue beuet Yasin meulapan ka seupôt. Hai patéh cit Teungku, hai patéh tamita dukon meulapan droe. Pokok jih ta-usaha, deungon jih beutateumeung meukawen. Di saat ka jatuh cinta jih keu geutanyoe, tameukawen deungon jih. Watèe ka tameukawen Teungku, geulakèe teuk jeulamé lé yah, 20 mayam. Na meuhai 20 mayam? Na meuhai? Ah, meunyoe keunan meuhai, padahai cit meuhai 20 mayam. Meunyoe inoe Tibang nyan, 20 mayam, peuet boh peurumoh deungon. Hai 5 mayam tu dah. Ya kan? Ha. Rupanya 20 mayam. 20 mayam Teungku cit takali yum méuh. Meusti tapeugah laju 2 juta, anjir. Bèk tapeugah 1 juta 900 sekian yum méuh. 2 juta, 10 mayam, 20 juta. 20 mayam, 40 juta. Péng 60, leubeh péng 20 juta. 20 juta takhanduri kan ka sép kan? Leubeh na Teungku. Nya, 20 juta takhanduri. Meunan lé takhanduri, tanyoe ka jeuet keu meulintèe ureueng meukat méuh nyan. Taduek jalan toko nyan. Keupeue jak mita péng 5 miliar bangai. Itamong lam ulèe? Ha, meunyoe nyan hai tamong lam ulèe, nyan hana pernah peugah kiban ulèe. Ha. Meunyoe meunan cit, cara beu sagai. Nyan bunoe ka hék neuteumiké kiban cara péng 60 juta bri teumeung duek lam toko. Teunyata yum toko 5 miliar, yum ngon 60 juta tateumeung-tamong lam toko nyan, tanyoe tateumeung duek lam toko nyan. Nyan, syeuruga meuhai yum, ibadat tanyoe nit. Kiban cara? Rupanya Allah geupeurayeuk pahala. Seumbahyang tanyoe Teungku geupeurayeuk pahala deungon beurjamaah 27, 27 deurajat. Meunyoe limong boh watèe beurjamaah, 27 kali 5, kali ju keudroe lé bandum. Bèk trok bak nyan lôn kali. Hari nyan ci neueu pahala tanyoe umat Muhammad. Geupeugah seumbahyang sunat 70 rakaat, ék neuseumbahyang? Ék. Soe ilhab seumayang sunat 70 rakaat? Simalam-malam, ék seumayang, tiep-tiep malam 70 rakaat, ék. Ha, kan? Itanyoe bèk an tapeugah nyang seumayang sunat 70 rakaat, tarawèh 20 rakaat, nyang meunyoe teungku imum hana paih, teungku imum dah ketiek lah neuheun. Ya kan? Mesti imum meunoe keunoe. Allahu Akbar. Peulom Fatihah mayun. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nyan tateumeung balah WA lé keudroe di likot. Itanyoe kan model imum Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, waladdallin, piôh tu. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Saya dengar ada ureueng likot musah-musah. Beres, beres, beres. Tu lagèe ta ék LR tu. Tikungan hana dipui kau. Beres. Tu beres kan. Pane awak lé, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tapu nam deumong keu. Ya kan? Meunyoe meunan Teungku, ci 20 rakaat meukarat taseumayang. Meunyoe meunan pahala seumayang 70 rakaat na, walau seumayang jih hana. Hana seumayang, tapi na pahala. Ci neu beuh, kiban cara Teungku? Meunoe cara. Aci neulop kitab Siyarus Salikin. Kitab Siyarus Salikin nilak Jawa nyang teubayang kan. Ci neulop neu bak fadilah ilmu. Soe mantong nyang hadir kepada majlis taklim, pengajian. Na beuet lam gampông. Lam gampông nyoe peue malam na beuet. Malam Jumat, beudôh jak bak beuet. Soe seumeubeuet barangkasoe jeuet. Inoe peue Ustaz Jamal lah. Beudôh jak, jak bak beuet. Soe mantong nyang hadir duek keudroe. Meunyoe bahasa tanyoe teungeut lom, meureumpok pahala dum 70 rakaat sembahyang. Ha, ni. Padahai sembahyang hana, tapi pahala na. Jadi hadir kepada majlis taklim, duek-duek mantong inan, meureumpok pahala 70 rakaat tu. Hana geupeugah umat Muhammad. Meunyoe meunan ka mudah that, ya. Nyan asai na malam-malam Jumat neujak aju u meuseujid. Droe-droe ureueng inong jak aju. Uma hék that, Teungku, neujak laju. Hai Teungku, lôn hanjeuet kitab, bèk neuba kitab. Neuba buku, hanjeuet keuneuk dak kuba buku, hanjeuet kutuléh, bèk neuba buku. Mampu cit neuba? Neuba bantai. Cok bantai that lam geuti. Ya, assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam. Tugam jaroe Teungku, cok. Geutanyong Teungku ho nyan, lé abeuet Teungku. Raya that kitab ho nyan. Meunoe Teungku hék that, Teungku nyoe leumoh that, Teungku uroe nyoe hana selera sagai, Teungku cit ka meunoe hék that, Teungku lôn woe Teungku. Ka seupôt nyoe barô lôn woe, teuma bak lôn pike keu beuet Teungku. Nyang keuhom teungeut-teungeut lôn éh juk gét bak sagoe duek. Duek bak sagoe 15 menit tadeungoe ju teungoh geuturah-turah Teungku nyan ka teumuplah nyoe keudroe bak sagoe. Udah tanyong lé ureueng, jak beuet ya, 70 rakaat seumayang sunat. Kok bereh. Nyang han tatem bui si, cit beu sagai deh. Oh, jak bak beuet. Aneuk miet muda beuna, jak beuet. Duek lam kawan ureueng tuha Yunan, duek-duek keng-keng keudroe tinan. Ngat na pahala. Ya, meunan tanyoe udeb. Rupanya ngon pahala nyan. Aneh-aneh geupeugah umat Muhammad. Ibadat tanyoe keucil, ibadat tanyoe sepele. Malam nyoe tanyoe taduek-duek inoe, duek teuh abée malam nyoe, abée kuto teuh luweue duek tanyoe lam abée. Bak khem-khem, nyoe kan khem-khem nan that taeu. Jadi watée taeu malam nyoe lagée sebuah lelucon nan that. Tapi kan bermakna, singoh hana teujalok tanyoe ngon taduek malam nyoe menjadi nilai ibadah. Kadang ngon duek malam nyoe geupeuleueb tanyoe lam syurga sajan ngon Rasulullah. Nyan ibadat nyoe. Na tom neu sampai bak sinetron, padahai cerita-cerita lam kitab. Sidroe ureueng geubi ie asèe bak sinetron nyan peugah keunan. Na asèe agrah saboh, Teungku, geukalon asèe agrah jak seutôt ie. Watèe geuteumeung ie ka hana tima. Watèe geukalon tima hana, gayong pih hana, hana geuteupeue. Geusut sipatu. Geusut sipatu, geucrông ie ngon sipatu geujak bi keu asèe. Ternyata gobnyan dudoe tamong gara-gara bi ie keu asèe tamong syeuruga, apalagi tabi ie keu po asèe. Simple sekali. Dub tabi ie keu asèe, peulom keu po, ya kan? Ha, bisa tamong syeuruga. Na ureueng gara-gara pinah duroe sineuk bak jalan raya, geupinah labang sineuk bèk teutôp honda gob, ngon wab nyan tamong syeuruga. Padahai taeu ubeut that masalah, tapi dahsyat pahala. Itulah kelebihan umat Muhammad, umat umu paneuk pahala rayeuk. Ka, peue lom kelebihan umat Muhammad? Kelebihan umat Muhammad dudoe geupeugasien lé Allah. Jadi tanyoe gasien. Pakon gasien? Nabi tanyoe gasien. Padahai Nabi Muhammad meunyoe geumeudoa bak Tuhan, kon gasien Nabi Muhammad han geutueng kaya. Meunyoe geutueng kaya geumeudoa bak Allah, kok kaya Nabi Muhammad. Nabi Sulaiman kok kaya, sampai peugah lam lagu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya, hana laén dalam donya. Oh watée neujak meu'en keundraan gobnyan angén siat troh dibawa. Nabi Sulaiman geuduek ateueh kursi, iba lé angén. Itanyoe taduek ateueh kursi, itulak ngon angén. Sombong deh wong Nabi Sulaiman. Ya kan? Nabi Sulaiman ateueh kursi geuduek, iba lé angén, hana tinggai seumayang. Itanyoe ateueh kursi taduek, itulak ngon angén, meutalô tinggai seumayang. Ka? Ci neueu teuk Nabi Muhammad gasien. Nabi Sulaiman kaya, Nabi Ibrahim kaya, pernah geukurban unta, kibas, domba. Tapi Nabi Muhammad sampai hari ini masih dinyanyikan melalui selawat, ipeugah bak selawat meunoe, "Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta." Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.